Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akina, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt iswi n JSK, tadwilt Asawaḍ Illi, tadwilt Micro Ouvert s tefransist, tadwilt anda i d-nettawi isallen yemxalafen ɣef temɛict-nneɣ dakini di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, ladɣa, ladɣa isallen icudden ar terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie. Tadwilt i d-ittuɣalen mkul ass, presque mkul ass, ḥaca ticki neɛya, ɣef 9 n yiḍ d asawen, neɣ 9 dakini ɣur-neɣ di tmurt n Lezzayer. Kunwi mahat timura n lɣerba, ladɣa di l'Europe, ad tili d 10 ɣur-wen. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ bac ad nesqerdec diɣen akken nwulef tilufa icudden ɣer temɛict-nneɣ, u ladɣa agi terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, timlilit i tt-ittrajun ass n ssebt 14 cutamber, deg unnar umenzu n nuvember, nettat akked Horoya de Conakry, d yiwet terbaɛt n tmurt n la Guinée, anda ula d nettat tettheggi ad d-terzu ar dakini, bac ad d-tili temlilit akini. Surfet-aɣ kan, iḍelli ur nessaweḍ ara ad d-nexdem ldirect akini, axaṭer nesɛa ula d nekni kra iɣeblan ilaq ad ten-nrigli, ɣef waya nɣab iḍelli. D acu kan, ṣṣbeḥ-agi nesya ad nraṭrapi ciṭuḥ bac ad awen-id-nini acuɣef. U diɣenni ad d-nawi, ad d-nfek l'ordre du jour n wass-akini. Donc, ara d-yawin ladɣa ɣef wawal i d-yewwi Mass Ɛibud Mulud, win iheddren s yisem, s wudem unṣib neɣ porte-parole officiel n la JSK, i d-yewwi di TV4. U diɣenni d awal i d-tewwi fell-as une synthèse weɣmis Compétition, ula d nekni ad d-nawi kra ɣef wayen i d-yenna, ad d-synthétiser ula d nekni, u ad d-nawi awal fell-as, anda tzemrem diɣenni ad d-tinim awal-nwen ula d kunwi ɣef wayen i d-yenna. Donc, ass-akini nettheggi akkit i wass n ssebt, anda ad d-tili temlilit n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel akked Horoya de Conakry. I lmezwir ihi, ma tebɣam ad nebdut, ad d-ninit d acu i d Horoya de Conakry akini, d acu-tt tikkelt, donc, d acu-tt terbaɛt akini, ad d-nessefhem neɣ ad d-nawi kra umezruy-ines, amezruy sportif-ines, amek-itt terbaɛt akini, donc, ɣer wanda, amek i d-tlul, ar wanda tessaweḍ. Ad d-nini kan tlul-d deg useggas 1975, tella yiwet terbaɛt nniḍen qqaren-as Hafia de Conakry, d snat trebbuyaɛ, c'est deux arrondissements, donc Conakry, la capitale n la Guinée, i yeqqlen akka c'est des équipes professionnelles. D acu, Horoya-yakini di 75, 1975, armi d ass-a, tewwi 16 les titres de champion, tmanya les coupes n la Guinée, xemsa les super coupes, u tewwi une coupe des coupes africaines. Txuṣṣ-itt la coupe, neɣ txuṣṣ-itt le titre de champion de la Ligue africaine, donc la Champions League, akken s-qqaren s tegnizit, d winna aseggas-akini ad tazzel fell-as, akka tettazzal la JSK. Ad d-nini kan, tarbaɛt-akini, ma nezmer ad d-nini akkagi, le propriétaire-ines qqaren-as Antonio Square, le président exécutif qqaren-as Sofiane Square, ad yili d mmi-s, neɣ yettili-yas de toute façon. Voilà, donc lexbarat-akini akk yeɛnan Horoya de Conakry, yella yiwen le site web, qqaren-as site le Horoya Athletic Club, akka i s-qqaren isem n ṣṣeḥ, ma tebɣam ad wen-id-fkeɣ le lien-ines, Horoya AC, yeddukla, horoyaac.com. Ad tkecmem ar le site-akini, donc www.horoyaac.com. Dinna ad tafem kullec, ayen tebɣam ad tafem. C'est un site agréable à voir, avec les couleurs du club yettwaxdem, le design-ines, sselḥayet une équipe professionnelle, hein, uya mačči ddabex kan, uya de la communication, sselḥayet une équipe professionnelle, yella deg-s tlata les journalistes, donc ketben des articles, weznen, qeɛden, ttabaɛen l'actualité, voilà, ttaken-d l'essentiel, plus les photos, et même les vidéos. Et donc, trois journalistes, un caméraman et un photographe. D wikini i yesselḥayen le site-akini, ideg i d-nekkes akkit lexbarat-akini, anda tzemrem ad twalim l'actualité, le club, mbeɛd le propriétaire, l'historique, le palmarès, mbeɛd le comité de direction, le staff web, et cetera. Mbeɛd l'équipe daɣen ad tafem alɛab, alɛab s la photo-ines, ad teẓrem i weqt ilul, ad teẓrem kul ḥaǧa. Les installations daɣen i tesɛa terbaɛt-akini, le siège, le stade, le centre sportif, i tbennu i tama Yirokougia, mazal ur ifuk ara complètement, mais dinna i xedmen, amek i s-qqaren, dinna i xedmen le regroupement ussan-agi iɛeddan, uqbel ad d-rzun ar Conakry, u ad heggin ad d-ruḥen ɣer dakini. Donc, voilà, c'est un site agréable, ma d lebɣi n wiyaḍ la JSK, ad tesɛu yiwen le site am wakini, donc tzemrem ad tkontaktim le, amek i s-qqaren, tarbaɛt-akini, s asmi ismawen-nwen, tceyyɛem kullec, Horoya AC, commune de Matam, i s-qqaren, boîte postale 967, Conakry, la République de Guinée, txedmet deux numéros, yiwen, deux numéros i d-texdem, anda tzemrem ad tettaslem, u ad txedmem daɣen un message, tzemrem ad tceyyɛem directement, tzemrem ad tessiwlem, tzemrem ad tettaslem, yeɛni kulci igerrez di le site-akini, sɛan la page Facebook-nsen, sɛan la page Twitter, u sɛan la chaîne web-nsen, anda aṭas les vidéos i yellan dinna, ttabaɛen l'activité. Vraiment, c'est professionnel en matière de communication. Malheureusement, niqal la JSK tewwi-d abrid-akini, taggara atan teḥbes tura la com, mazal-itt attan i la page Facebook, u ad tinna tettak-d ussan-agi ḥaca les photos, il y a pas de commentaire, il n'y a rien. C'est dommage. Voilà, le professionnalisme, ilaq ad yavansi. Neḍmeɛ, ncallah, la JSK ad tessiweḍ ɣur-s, niqal tebda txeddem-it. Sɛan même un site jsk.club. Malheureusement, mbeɛd, apparemment, yeḥbes kullec. Imahat c'est pour mieux relancer la question. D ayen i s-nettmenni i la JSK. Donc, voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef Horoya de Conakry. Donc, nniɣ-d akkit, nwala i la page Facebook, nnan-ak xedmen le dernier entraînement i xedmen, xedmen-t iḍelli di Conakry. u nnan-d belli bac umbeɛd ad rzun ɣer daki ar Lezzayer. Ffɣen-d kra isallen i d-yeqqaren belli dakini di Lezzayer ad rzun imahat ar yiwen usensi neɣ yiwen l'hôtel di Lezzayer, umbeɛd syinna ad kemmlen ticki i d-mazal yiwen wass, imahat ad d-rzun ass n lǧemɛa neɣ ass n lexmis, ara d-rzun ɣer daki ar Tizi Wezzu, ar usensi, yiwen usensi neɣ yiwen l'hôtel daki Tizi Wezzu, neɣ di Draɛ Belxedda, soit les Deux Palmiers, neɣ les Trois Roses, neɣ Concorde, akken s-qqaren zik, dakini di temdint n Tizi Wezzu. Donc, d wikini i d isallen yeɛna Houria de Conakry, nniɣ-as-awen-ten-id-awiɣ bac ad teẓrem, ayen, amek s-qqaren, l'image générale, c'est une image générale, bien sûr, ur tt-nessin ara akkit ayen nniḍen, ayen yeɛnan Houria de Conakry. Donc, voilà, d wikini i yeɛnan Houria de Conakry. Balak ad d-iniɣ l'entraîneur, ur ɣliṭeɣ ara, walaɣ-t-id site web akini, l'entraîneur yili Didier Gomes da Rosa. Le capitaine n l'équipe, qqaren-as, diɣen d alɛab meqqren, c'est un attaquant, yewwi isem d'ailleurs uselway n l'Afrique du Sud, Mandela, qqaren-as Ocansey Mandela, ilul deg useggas 1990, d wagi le capitaine n l'équipe n Horoya. U tamurt-is d tamurt n le Ghana, le Ghana, le Ghana, mačči la Guinée, le Ghana. Ma d, yella yiwen ulɛab diɣen, un très bon attaquant, heddren fell-as aṭas, qqaren-as Alsani Kamara, Alsani Kamara, wagi ilul deg useggas n 95, donc yesɛa 24 iseggasen, 1995, voilà, 95, donc, acḥal yesɛa akkagi, 24 ans, neɣ, voilà, nnan-ak, c'est un très bon attaquant i d-heddren fell-as la presse, à gauche à droite. Tura ma neqqel-d ɣer la JSK, ad d-nini kan la JSK tettheggi, ffɣent-d kra n ttṣawer di la page Facebook-ines, i d-yeqqaren akken belli mazal ttheggin les entraînements, xeddmen ṣṣbeḥ tameddit, ttqɛiden akk ayen ten-yeɛnan. Voilà, d ayen l'essentiel i d-yeffɣen ɣef la JSK. Ffɣen-d kra les entretiens akkit di la presse, les joueurs, de net, voilà, il y a pas grand-chose. Donc, kul yiwen yeqqar, on fera tout pour réussir, bien sûr. Voilà. Mais ayen d-yerran lwelha aṭas, i d-yerran lwelha, d Mass Ɛibud Milud, i d-yewwin awal di la page, di la chaîne TV4, yewwi-d awal akkit ɣef wayen yeɛnan netta, ɣef wayen yeɛnan la JSK, akked temlilit-agi n Horoya de Conakry. Ass-agi, l'édition n wass-agi n compétition tewwi-d ula d nettat une synthèse, comme un entretien, une bonne page ines, ɣef wayen d-yenna Mass Ɛibud Mulud. Ayen kan ara i d-nḥawec akka deg wayen i d-yenna akkit, aṭas n leḥwayeǧ i d-yenna. Yenna-d tamezwarut, les supporters yeḍmeɛ, les supporters ad d-rzun s waṭas bac ad ḥeḍren timlilit-agi-nni, u ad d-bedden ɣer tama n terbaɛt-nsen. U tis snat, yerja deg les supporters akken ur d-ttawin ara lḥerraqa-nni i ssexdamen, neɣ les fumigènes, bac akken ur d-ttawin ara des avertissements, mbeɛd la suspension n stade i la JSK, ce sera malheureux. C'est vrai, ula d nekkni ad wen-nessawal, ilaq ara ad d-yili wayakini, ur ilaq ara les fumigènes ad ttilin di stade, deg unnar umenzu n novembre, dagi temdint n Tizi Uzzu. D acu i d-yenna diɣen Ɛibud? Yenna-yak nekkni l'objectif ad nessiweḍ ar le stade des poules, donc ad ɛeddin ɣer zdat. U daɣen yenna-d belli asleɣmay Hubert Velud yesɛa, c'est un atout parce que yessen tamurt-agi, yessen ilɛaben-is, yessen les équipes-ines, donc yenna-d winna c'est un atout. U Velud s yiman-is yenna-d belli yesɛa kra n lexyuḍ ar dihina ar tmurt n la Guinée i t-id-yettxebbiren ɣer wanda ssawḍent trebbuyaɛ n la Guinée, gar-asent Horoya de Conakry. Donc d wakini kan i nezmer ad t-id-nawi akkagi ass-akini, ass-agi d ass n tɛacurt, dakini di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, tmurt tineslemt en général. Teẓram taɛacurt d asmekti n wass-nni anda Ṛebbi sebḥanu isellek Sidna Musa ɛalayhi ssalam, isellek-it ɣef Ferɛun, yezga yefteḥ-as-id lebḥer bac iɛedda lqum-is, iɛedda lqum n Ferɛun, d iserdasen n Ferɛun, iɣerq-iten, yečča-ten lebḥer. Donc d ayef i d-tili tɛacurt-akini, deg-s nekkni dagi i tmurt n Leqbayel, d acu d-ittilin d timeɣriwin, ar tqerrabin, ar tmeqbrin, anda tettili zzyara, xeddmen timcerḍin, dakini di tudrin, ttemlilen-d leḥbab, atmaten, at taddart, tessemlal-iten-id am lɛid, wass am wass-agi n tɛacurt, voilà, anda i nselmen wid yumnen, wid iḥemmlen diɣen, ils sont rigoristes i temsalt-agi, ttuẓumen ass imensi d wass n tɛacurt, voilà, amek i tettɛedday tɛacurt dagi ɣur-neɣ, la wid irezzun akka lǧiha-yakini, Mekla, lǧiha Ɛin Lḥemmam, lǧiha aṭas anda llant tqerrabin akkit rezzun, ladɣa taqerrabt n Ccix Muḥend Ulḥusin di taddart n At Ḥmed, i tama n At Yeḥya. Donc voilà. D wakini kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ ass-akini. Tura yella-d diɣen wawal s iḍelli, neɣ iḍelli, aɣmis Compétition yewwi-d yiwen n lexbar, imahat iqelleq kra n leɛbad, d ayen yeɛnan, amek i s-qqaren, les sanctions yettilin contre les joueurs, ma yella ɣelṭen, voilà, ma yella ɣelṭen, donc llant des sanctions, une série de sanctions, ẓram ma d ṣṣeḥ amek ayakini i d-yettili. Lmuhim, wwin-t-id akkagi, u nnan yuder-d même kra n les joueurs ara yuqmen, ara d-yinin, neɣ les joueurs ara iɛeddan zdat le conseil de discipline, dakini d winat. Voilà, daki zdat la JSK, akken d-yewwi Compétition. Donc d wakini, ad d-iniɣ kan la wid i d-yessawalen uqbel ad nfak lehḍra-yakini, ṣebṛewt-aɣ ad d-nfak, neqqar-awen ǧewt-aɣ ar ad d-nfak, tebɛewt-d ayen at ma d-nawi awal, ad d-nuqem, awen-nini tura micro ouvert, ad tebdum ad d-tessiwlem. Voilà, parce que ticki ad d-tessawalem akkagi, ça nous perturbe, yekcem-d ṣṣut, ça nous perturbe beaucoup, ṣebṛewt-aɣ 2 dqayeq ad awen-id-nini, siwlet-d, ad d-tawim awal, il n'y a aucun problème. Wa nefteḥ le Viber, anda tzemrem ad d-tessiwlem, parce que tant que ur t-neftiḥ ara lǧiha-yina, c'est un problème, ay awen-iɛer bac ad intervenim, bac ad d-tawim awal. Voilà, donc tura, akkagi, tzemrem ad d-tawim awal, tzemrem ad d-tessiwlem, dɣa wi d-issawalen uqbel akkagi, tura tzemreḍ ad d-tessiwleḍ, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, voilà. Mais malheureusement, voilà, atan yessawal-d. Allô. Allô, msa lxir a Muḥemmed. Msa lxir, lɛeslama. Allô, nekkini, ṣafi. Wala, wala, ma ɛeqleɣ. D Arezqi, d Arezqi, D Arezqi, d Arezqi. Arezqi si Lezzayer. Lɛeslama-k a Arezqi. Mais Arezqi, nniɣ-awen-id s ṛṛadyu, tayma nfuk-d akked le topo. Umbeɛd siwlet-d, nniɣ-d akka neɣ xaṭi? Wallah ma. Ilaq ad teẓreḍ les règles de l'émission. Les règles de l'émission, c'est qu'on présente le sujet, ayen ɣef ara nehḍer akkit. Umbeɛd ad wen-iniɣ, vous pouvez appeler, ad tebdum ad tessawalem. Voilà. Donc, mazal. Tura dayen, tura maɛlic. Mais avant, tessawaleḍ, gezzmeɣ-ak. Nniɣ-ak, voilà. Tura maɛlic. 2 minutes aqbel, wala 1 minute après. Maɛlic. Maɛlic, ça ne fait rien. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ay Arezqi? Bon, d'abord, azul fell-awen akk. Azul, lɛeslama. Allah yesselmek. Bon, d acu walaɣ nekk, il y a trois sujets, waqila, i thedreḍ. Oui, oui, oui. L'équipe de Houraya, Iboud, d acu d-yenna, et puis ça, Achour. Voilà. Bon, ok. Pour l'équipe de Conakry. Bon, si on résume bien, c'est que elle est nouvelle. Elle a été créée en 75. 75, eh. Oui, et puis, isem-is par un grand monsieur, un Richard, un bonhomme qui a un, et il a l'intention d'en faire une grande équipe, ccɣel n TP Mazembe. Ouais, ouais. Et puis apparemment, il a réussi à faire un projet, puisqu'il a un palmarès, yeɛni ameqqran. Oui. Général. Absolument. Cependant, tura, nekkni, qu'est-ce qui nous intéresse ? Enfin, d'abord, pour les palmarès-agi, c'est relatif. Mais là, oui, par exemple, Portugal, par exemple. Porto, il y a que Benfica. Hein ? Balak nitni i yewwin akk les championnats n Portugal. Oui. Akka. Eh, oui, oui. Mais بصح d acu les équipes-agi en Europe ? Presque rien. Porto a gagné une fois la Coupe d'Europe. Oui. Et parce qu'ils ont dû avoir de très bons joueurs. Ben, ça s'arrête là. Mais par contre, un autre exemple, l'exemple de France. Le Paris Saint-Germain, il y a que Lyon, par exemple. Lyon, il a sept fois, non, 10 fois championnat consécutivement. Le Paris Saint-Germain, kif kif. شحال هي كسبت, ils sont premiers. Mais d acu la xeddmen en Europe ? Oui, oui. Rien. C'est vrai. Oui, oui, oui. Ça fait que l'histoire des palmarès à l'intérieur du pays. À l'intérieur du pays, il a par rapport aux autres équipes. Donc, nous avons au niveau de la Guinée, qui, Oui, oui. même si les autres, شحال championnat, شحال les équipes yellan, Oui. À part Houraya, il y a que Hafia, qui joue les équipes. Non, non, voilà. Donc, on ne peut pas juger véritablement, يعني, la force de l'équipe-agi. Absolument. Tura nekkni ma yella l'équipe-agi telha, tewɛer, et cetera. Ma yella nerbeḥ, donc on a encore plus de mérite. Ma yella nexser, ben, on a perdu contre une bonne équipe. Voilà ma conclusion pour le Houraya. Concernant monsieur Iboud, à part, nekkini, je m'attendais, balak llan lɣaci nniḍen akk, je m'attendais à ce qu'il dise un peu, parce qu'il nous a promis de faire des révélations. Oui, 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 effectivement. Apparemment des révélations très importantes. Oui. Eh ben, akken qqaren Iṛumyen, moi, je suis resté sur ma faim. C'est-à-dire, nekkini, pour moi, ur sɛiɣ acu d-yenna. Eh, yeɛni, yenna-d cwiṭ, ḥeẓra ma tecfiḍ, ma la tecfiḍ mliḥ, à la fin, yenna-d kra n imeslayen, il faut lire entre les lignes, yeɛni. Yenna-k meḥsub, nniɣ-d ayen ur neɛǧib ara, meḥsub illa lḥaǧa illan gar-asen akka, yeɛni, il y a un petit, malgré qu'il insiste sur le fait belli il n'y a aucun problème gar-as d uselway Mellal wala la direction, mais il a insinué qu'il y a quelque chose, puisqu'il y a lxilaf, il y a lxilaf gar-asen akka, ne serait-ce que il a des idées un peu différentes, il les a exprimées, ou apparemment, pas, et cetera. Mais sans aller loin dans les détails, sans nous expliquer, est-ce que il va, monsieur Ken Feshkaki, est-ce qu'il y aura une conférence de presse spécial, bac ad d-inin celui qui nous a promis akkagi. Oui. Il veut pas en parler. Mais tout, pour résumer le ça, il a dit des choses, يعني, régulières. Ben, ils ont parlé des matchs du championnat des trois dernières journées. Oui. Et il a parlé des supporters. C'est vrai que il a dit que nous sommes pris entre deux feux. Il y a des gens qui demandent la continuité, la construction du club avec la formation, oui, et d'autres qui demandent des résultats immédiats. C'est vrai, ok, c'est ce qu'on a constaté. Moi, je dirais qu'il y a une troisième catégorie. Llan wigad qui sont sérieux, qui aiment le club et qui demandent la stabilité, la sagesse, la stabilité, la formation. Llan wigad, يعني, yebɣan cwiṭ le championnat parce qu'on a soif de titres. Il y a une troisième catégorie, c'est des, c'est des voyous. Oui. C'est une catégorie de voyous. Yella wanect-agi neɣ ulac? Oui, oui. Le président du stade, akken ẓran di Bgayet, ṣubbun Mellal. D acu-t lhemm-agi akk? Ilaq ara. Et puis, donc, ces gens-là, il faut les remettre en place. Voilà. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Donc, voilà un peu. Absolument. Il a exhorté les supporters à venir, يعني, à être calmes dans le stade, oui, et de supporter leur équipe, effectivement, et ça a le haq. Donc, encore une fois, Zama, tu connais mes convictions, ouais, ces gens-là, Ben Mouloud, enfin, c'est pas Ben Mouloud parce qu'on a à peu près le même âge, hein, mais c'est Ben Mouloud. Voilà, voilà, la direction actuelle, c'est des gens qu'il faut encourager et c'est des gens qui font un travail extraordinaire. Oui. D'accord. Oui. Donc, ilaq les voyous ad xḍun, ad qqimen tranquille, mais ad ruḥen, ad xedmen l'équipe nniḍen, ad ɣ-ṭṭixren. Absolument. Akken. Voilà. Eh ben, voilà, Mohamed. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, résumé-d, ɛla kulli ḥal. Tella kan yiwet lḥaǧa. Ayen i fi yebɣa Ɛibud ad d-yawi, ur umineɣ ara f lxilaf-ines ma yella kra d Crif Mellal. Ur umineɣ ara f wayakini. Balak ɣef leḥwayeǧ nniḍen. Yenna-d belli nekkini, j'ai pas de problème avec Crif Mellal. Voilà. Yenna-k, on peut avoir des avis différents, mais c'est pas, ça n'a pas de conséquences, c'est-à-dire, grosso modo, c'est-à-dire, ça n'a pas une grande conséquence. Donc, ma yella ayen i d-yepromi, yenna-ak à vous couper le souffle. Akka i ɣ-t-id-yenna, neḥḍer la conférence de presse, yecba-d Rebbi, mačči ma yella kra lxilaf gar-as akked Crif Mellal, neɣ des avis différents. Balak ɣef wayen nniḍen ur neẓri ara, ar tura ur neẓri ara, ɛla kulli ḥal, yewɛed, yenna-d ad nexdem une conférence de presse, ad wen-id-awiɣ ɣef leḥwayeǧ-akini. Mazal nettraǧu melmi yewɛa, aql-aɣ dakini, ad nruḥ ad neḥḍer, ad d-nawi d acu yebɣa ad d-yini. Mohamed, il y a des coupures dans le son-inek, hein. Ah oui, hein. Balak, oui, balak, c'est possible, c'est possible. Je reprends, il y a des coupures. Non, maintenant, pour être, nekkni, on est à l'aise, hein, le JSK, il n'y a pas de problème. Nous ne sommes pas en train de polémiquer. Oui. Nekkni, pas de problème. C'est un problème de communication. Des fois, c'est de la communication. Oui, oui. Mais là, tu dis, non, il bosse, c'est ça, il bosse. Ur d-yenni ara, non, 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 il n'y a pas de problème, nekkni, Mouloud, il est avec nous. D-iqqar, tant qu'on n'a pas reçu de démission, c'est la base. Oui, oui. Ah, c'est comme ça qu'on dit. Oui, oui. Il faut affirmer, donc, ok, c'est quelqu'un qui travaille, qui est ton bras droit. Tu dis, non, non, il n'est pas question, ulac akk lehḍra-agi thedrem akka. Mouloud mazal-it yid-neɣ, nekkni nxeddem akka-agi, la main dans la main, yeqqar tant qu'on n'a pas reçu de démission. Amek, n'a pas reçu? Oui, oui. Et c'est pas de la communication, je crois, la, moi, je le respecte beaucoup, يعني, pour les efforts et le travail qu'il fait. Mais il faut savoir communiquer. Kul ameslay yesɛa lmeɛna-s. Oui. Ya Mohamed, imala bqa ɛla xir. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Rezqi. Merci mi d-tekkaḍ yid-neɣ, tanemmirt-ik. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, wi bɣan ad d-yessiwel, ad d-yawi awal, aql-aɣ dakini. Allô, allô. Allô, allô, mselxir. Mselxir, azul, mselxir, lɛeslama-k. Kamal si Lezzayer. Kamal di Lezzayer, lɛeslama-k a Kamal. Yesselmek. Amek? Nekkini bac ad hedreɣ ɣef l'équipe adversaire. Oui. Ad hedreɣ kan ɣef JSK ay iheggin iman-is. Tettmuqul ara l'adversaire. Oui. D acu, amek tella, neɣ acu 100%. D'accord, teẓra les failles-nsen, les points forts, les points faibles. Oui. Mais ad theggi iman-is nettat, à ce stade-là, ilaq, nekkini ttwaliɣ, ilaq ad ɣelben l'égoïsme, les attaquants. Oui, oui. C'est-à-dire, win ay arfiq ad yazgin bien, l'emplacement-is yelha, ilaq d win ay yeṭṭfen lbalun ay marqué. Voilà. Mačči, c'est-à-dire ad leɛben s l'égoïsme. C'est-à-dire, waki à ce stade, ilaq ara. Oui, oui. La vigilance de la défense, bien sûr. Oui. Les Africains, meɛrufit di la défense-nsen, teqlit. Oui, oui. Donc, daki nekkni ilaq ad nprofiti cwiya l'occasion, ilaq ad nmarki. Oui. La pression, nekkni, ad nexdem la pression mliḥ. U les supporters ilaq ad sɛun l'union. Xaṭer ur ttmuqulen ara ar l'entraîneur, neɣ ar le président, neɣ acu ad muqlen ar yisem n JSK. Absolument. Ha-t-aya. D awal lɛali. Sabotage diri-t. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Naɛam. Nniɣ-ak d awal lɛali. D'accord, Dda Muḥ. En ce qui concerne, c'est-à-dire, le porte-parole de JSK, monsieur Aïboud, nekkini, je préfère ur d-iqqar walu, xaṭer qqaren-ak Iṛumiyen, le linge sale se lave en famille. Oui, le linge sale se lave en famille. Donc, ma kra yesɛa aɣbel, yesɛa un problème, ad t-régler zdaxel, parce que la JSK ttɛassan-tt au virage, s la presse, kullec. D awal lɛali. Donc, nekkini lɛeqliya-iw ilaq ad tesbeggen ayen yelhan ar berra, et ça s'arrête là. Les problèmes-nsen ad reglin iman-nsen axir. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Xaṭer axir ur ttili la pression ɣef les supporters ur heddren ara aṭas. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Absolument. Ha-t-a a Dda Muḥ, qqim di lehna. Aba ruḥ d wayeḍ ula d keččini, Kamal. Merci imi d-tessawleḍ, imi d-tekkiḍ yid-neɣ. Tanemmirt. Slama. Dinaɣ kan nekkini, peut-être ɣef le jeu, lhuraya-akini, walaɣ kra les vidéos-nsen, walaɣ c'est un jeu, akken qqaren, anglais. C'est un jeu anglo-saxon, akken qqaren. C'est surtout ɣef uqerruy, c'est des balles longues, i fi ttuqamen, donc, ihi, donc, il faut faire attention, lḥaǧa-yakini, les joueurs n la JSK, ilaq ad ẓren, ẓriɣ ama walan les vidéos-nsen, ilaq ad ẓren belli leɛben en hauteur, ma nezmer ad as-nsemmi akkagi, anda ttwaliɣ amek i ttawin les buts s uqerruy, umbeɛd sdéstabilisent la défense, imi ara ceyyɛen akkenni ar d asawen. Donc, d wakini, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ yelli, neqqim-d bac ad d-nawi tilufa ass-akini, donc, mazal-aɣ 4 ayyam i temlilit gar la JSK d Horoya de Conakry. Dakini deg unnar umenzu n novembre, d acu i tettwalim fell-as, d acu i tettwalim deg wawal i d-yewwi Mass Ɛibud Mulud, d acu i tettwalim ɣef di l'équipe-agi n Horoya, est-ce que tuɛer, est-ce que tuɛer ara, ad nkemmel awal fell-as, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid seg Tizi Wezzu. Mulac, nettkemmil s kra isallen sya u sya. Nniɣ-awen, ass-agi d ass n tmeɣra, walaɣ yiwen ikcem-aɣ-d dihina, Charlemagne, Charles. Déjà, isem-ik ilaq ad d-tefkeḍ isem n Leqbayel. Charlemagne, Charles, c'est un peu Charlemagne, Fransa. Déjà, mačči d isem n tmurt. Tis snat, ad ɣ-d-tiniḍ d acu ara d-nini, mačči kečč ara ɣ-d-yinin d acu ara d-nini. Nekkni neqqar-d, nettawi-d ɣef l'actualité dagi ɣur-neɣ, gar-as l'essentiel nettawi-t-id ɣef la JSK, mi nettawi-d ɣef wayen nniḍen, akka am la marche les étudiants i d-yellan ass-akini dagi di temdint n Tizi Uzzu, tella-d yiwet n marche, les étudiants, d acu kan drus yid-sen, c'est une réalité, drus les étudiants i yelḥan ass-akini dagi di temdint n Tizi Uzzu, mani drus, dɣa drus, yeɛni llan waḥed une centaine, peut-être une centaine, ma yella on est généreux en termes de chiffres, waḥed 150 yid-sen i yelḥan dakini di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, la marche des étudiants. Donc, nettawi-d a Mass Charlemagne Charles, nettawi-d ɣef kul ḥaǧa, nettawi-d ɣef tɛacurt, anda diɣen i tɛacurt, c'est un événement nekkni ɣer-neɣ, ruḥ ad twaliḍ di tudrin-nneɣ dakini, bac ad twaliḍ, c'est un événement. Nekkni, la presse, un événement, c'est un événement, quelle que soit la coloration, c'est les sportifs, les politiques, les sociales, d acu, dans un cadre raisonnable, c'est pas pour attiser les choses, c'est pour les expliquer et informer, c'est tout. Donc, aṭas n wid yefficṭin ass-akini di tmeqbrin, di tqerrabin, les Saint Wali, di temcerḍin, aṭas n tudrin ixedmen timecreḍt, anda zlan akka lmal, ama d iɛejmiyen, ama d ayen nniḍen, u bḍan aksum-is entre membres de la communauté, d lɛada, d tiki leɛwayed n tmurt n Leqbayel, voilà, d tiki leɛwayed n tmurt n Leqbayel, ur nezmir ara ad tent-nenker, ilaq ad nehder fell-as, ass-akini d ass n tɛacurt. Voilà, c'est tout. D aya kan i zemreɣ ad ak-t-id-iniɣ, sans trop pousser. Nekkni, on donne l'information u xlaṣ. Ad d-iniɣ kan diɣen ussan-akini, xas tettili-d akka temcerḍin, tettili-d tɛacurt, ttilint-d akk tmeɣriwin-akini, yella diɣenni, amek i s-qqaren, tiwiziwin, neɣ les volontariats di tudrin, d ayen yessefraḥen s waṭas. Donc, ad terzuḍ tudrin tura, ttqeɛɛident am ssawḍen, icebba-d Rebbi s l'image i d-tefka la Kabylie di tudrin, amek i ssawḍent, heggant iman-nsent, qeɛdent iberdan-nsent, qeɛdent lḥala-nsent. Tura, aṭas imekwan n tmura, tmurt n Lezzayer, le reste n tmurt n Lezzayer, aṭas tura bdan tteffɣen-d imezdaɣ, cetkayen ɣef yir lḥala i yettilin imi walan tamurt n Leqbayel tuẓ ar zdat s ifassen n yimezdaɣ-is i yuẓen ar zdat. C'est vrai, umbeɛd ttawin, rebḥen des prix akkagi s uxxamen, il y a des soutiens diɣen, l'APW, les fêtes i d-yettilin, mais ça avance à cause de ça. Donc, d wakini, u diɣen ad d-iniɣ, bac ad k-id-aleɣ kan i Mass Charlemagne Charles. C'est vraiment, fkiɣ-d isem-ik n ṣṣeḥ. Au moins, mi ara d-tewteḍ deg-neɣ ad tfehmeḍ, ad nẓer au moins anwa i maren Charlemagne. Yak teẓram Charlemagne, c'est un roi, c'est un roi iɛedda deg winnat. Ma d tarix-is, aynat, bac ur ɣellṭeɣ ara s uxxam-a, walaɣ wid qui m'approuvent di le Top Chat, gar-asen Kamal Uqasi, yenna-d: non, non, Si Muḥ Ɛacura, très bonne info, merci de l'avoir dit. Lounis Bessaï, yenna-d: aujourd'hui à Sidi Oudriss, il va y avoir trop de monde, voilà. Donc, akkagi. Voilà, win i d, ad neḥbes, umbeɛd ad nuɣal ila wid d-issawalen. Azul, azul. Azul, a Dda Muḥend. Ala sslama-k, ça va? Ça va, kihna Rebbi, d Ɛebdelḥaq yid-k. Ɛebdelḥaq, ala sslama-k a Ɛebdelḥaq, ça va? Ça va, kihna Rebbi, keččini ça va? Ça va, lḥemdullah. Ini-d kan, yetteffeɣ-n ṣṣut mliḥ ɣur-k? Yetteffeɣ ṣṣut mliḥ ɣur-k, oui, effectivement. Parce que niqal Arezqi amezwaru i d-issawlen, neɣ, yenna-d des fois, c'est la connexion. La connexion, d'accord. Telha ara. D'accord. Mais tura akka ça va, normal. Sur YouTube, la connexion telha ara. D'accord, d'accord. D acu ara ɣ-d-tiniḍ, Ɛebdelḥaq? Normalement, à part si j'ai pas fait attention. Oui, bah, très bien. Ouais. Ihi. Ad d-ḥkuɣ cwiya f bientôt le match, on attend avec impatience. Absolument. Oui. On attend avec impatience, Inch'Allah. Oui, oui. J'ai vu Aboud, il conseille les supporters. Oui. C'est-à-dire, pour qu'ils soient vraiment, vraiment l'esprit sportif, quoi. Oui, oui, oui. Ad tella. Akken tella, akken tella. Ça veut dire à l'intérieur, à l'extérieur, oui, ça veut dire d'être bien, bien, de supporter l'équipe jusqu'au début, jusqu'à la fin. Et Inch'Allah, ça va passer bien, bien, ce match. Ça sera la fête, une fête. Inch'Allah. Franchement, Inch'Allah. Maintenant, Inch'Allah, on souhaite de faire un bon résultat. Ça veut dire, pourquoi pas de gagner 3 à 0. Inch'Allah. On souhaite. D Aboud yenna-yak ilaq ad nerbeḥ au moins 2 à 0. Dagi pour nous assurer, voilà, le retour, une avance appréciable. Ouais, ouais. Walaɣ-ten, en fait, sur YouTube, cette équipe. Horoya, Conakry, ou le Stade Malien. Ouais, ouais. Walaɣ-ten, ils ont, c'est pas une bonne équipe, hein, c'est pas vraiment, ils ont déjà l'expérience avec, ils ont joué avec des grandes cylindrées africaines. Ils ont l'expérience. En même temps, ils ont, je pense, ils ont le gardien, il est pas terrible. Ah oui. Oui. Je pense ils ont un mauvais gardien. Il est pas bon, le gardien. Oui. Après, je pense la défense, je pense il y a un flottement dans la défense. Ẓẓayet la défense. Oui. Voilà, c'est ça que j'ai constaté. Oui. Nekk walaɣ l'attaque, walaɣ amek i ttaṭakin, imi ara ssunṭrin ar daxel les 18 mètres, deg yigenni, umbeɛd kkaten s uqerruy, les attaquants kkaten s uqerruy, ttawin-d les buts s uqerruy, ah. Oui, parce qu'ils sont des gabarits aussi. Ah, c'est des gabarits. Ah, c'est de très bons gabarits. Ouais, ils sont de très, très bons gabarits, ils ont très bon. Mais je pense ils sont pas, ils n'ont pas une certaine rapidité dans les automatismes, ils sont pas vraiment au top. Ça veut dire, au niveau physique, je pense qu'ils sont pas au top. C'est ce que j'ai vu, hein. Et en même temps, c'est que les gardiens et la défense, elle est pas vraiment, c'est pas une bonne défense. Voilà. Ça veut dire on peut faire quelque chose, voilà, tout simplement. Oui, oui. Et voilà, Dina, c'est moi, puisque la région de la Kabylie, on connaît, normalement, c'est pas uniquement le football que, c'est vrai, le football, c'est le roi au niveau national, surtout partout, hein. Oui, oui. Mais on aimerait bien d'avoir des infos et en même temps de développer d'autres disciplines, comme un judo. Oui. J'ai de la famille, d'ailleurs, j'ai de la famille, c'est des champions d'Algérie, champions d'Afrique. Absolument. La famille, les Ouadia. Oui. Judo, karaté, par exemple, boxe, la natation. Zik, on était bien. Oui. Zik, JSK tesɛa akk les sections akkin. Des news. Normalement, voir des news, des nouvelles, akkagi, par la suite. C'est pas facile, hein. Hada d yeshel. Nekkni, ça ne dépend pas de nous. Tura, tiswiɛin ad terzuḍ akka, pour savoir un peu plus, c'est difficile de trouver wid ara thedreḍ. Parce que win ara thedreḍ, akken mačči nekk, ruḥ hder d flan. Umbeɛd flan ad k-iceyyeɛ ar flan nniḍen. Umbeɛd, ça nous pose problème. Donc, au bout d'un certain temps, dayen, Nsiya, nsiya, voilà, c'est ça le problème. Ama yella, nniqal tella la cellule de communication akin la JSK, llan wid i d-yettjawaben, ladɣa Muḥemmed Belḥsen, Allah yedkeru belxir, il répond, ma s-nsiwel i tilifun, il répond. Cki yezmer ad d-yini kac ḥaǧa, ad d-yini tewjed l'information, il nous la donne. Ma ur tewjid ara, ad ak-yini umbeɛd, je vais te rappeler, c'est comme ça. Mais tura, yani, Ad gezmeɣ awal-ik, awal-ik d ameqqran. Semmeḥ-iyi. Justement, j'ai des échos. Est-ce que tu peux me confirmer ça? Mohamed Belhassen, il gère plus la page officielle de la JSK. Est-ce que c'est vrai? Non, tura, nekkini, nekk ad k-t-id-iniɣ de manière officielle, nnan-t-id akk, ur t-id-nnan ara, mais ẓriɣ kan belli la cellule de communication i yettdiriji netta, c'est lui le responsable de la communication. Je sais, je connais. Teḥbes. Teḥbes, c'est pour ça, les pages. Ça veut dire, staxren-ten. Netta, tura nnan-ak c'est des contrats, nutni xeddmen s des contrats. C'est un contrat d'une année, c'est-à-dire contrat, ḥebsen. Voilà. Yenna-ak, tekfa, tura, ils peuvent relancer. C'est une question, d nutni ara tt-yefrun. Nekkni, en attendant, on est un peu orphelin. Nekkni, les journalistes, on est un peu orphelin. Ticki ulac cellule de communication, on est orphelin. Parce que ad tsawaleḍ les numéros, les dirigeants, ur k-id-ttarran ara, ur d-ttarran ara, ḥaca win, voilà, une grande chaîne, neɣ ayen, peut-être ttarran-asen-id, y a pas de problème. Mais nekkni ur d-ttarran ara. Nekk, personnellement, ssawaleɣ i kra les responsables, ssawaleɣ, Il est compétent, là, il est très bien. Bien sûr. D argaz lɛali. Ah, d argaz lɛali, il est compétent, il est ponctuel, vraiment. Quand j'ai eu des contacts avec lui, vraiment, il me répond poliment, bien, gentiment. Non, là, il n'y a rien à dire. Il m'a donné des contacts. Mi ruḥen ar Evian, à la base de Sillal, et j'ai pris contact avec la personne, jeune et l'essentiel. On aimerait plus tard d'avoir une chaîne de direct, JSK TV. Voilà. Zemren ad tt-xedmen ama sen-yeɛǧib. Yeɛni, il faut trouver des gens ad tt-ixedmen. Lxedma, din i tuḍen icc-is, akken qqaren. Din i tuḍen icc-is, balak ils n'ont pas trouvé quelque chose. Hein? Maintenant, en même temps, pour faire rentrer dans les recettes, les finances, il faut trouver tout ce qui est marketing, de la billetterie, vendre des maillots, vendre des écharpes, il y a pas mal de choses. Il y a beaucoup de choses, bien sûr. C'est une entreprise. Et normalement, c'est pas d'attendre l'État, subvention de l'État, ou bien d'attendre les sponsors, ou ainsi de suite. Maintenant, c'est le football professionnalisme, il faut trouver une bonne, bon, ils sont dans la bonne voie. Mais c'est un peu compliqué. Le professionnalisme, il faut trouver des bons, il faut être un bon stratège, quoi. Absolument, oui. Eh ben, d'accord, voilà. Et voilà. Espérons que ça va avancer ar zdat u xlaṣ. Tesɛa aṭas, ẓriɣ, mi d-yewweḍ Crif Mellal, il y a beaucoup de chantiers. Anwa ara tebduḍ, anwa ara teǧǧeḍ? C'est ça le problème. Umbeɛd rennun-d aṭas des exigences de l'heure, diɣenni, il faut les affronter. Icebba-yi-d Rebbi d ayen i sen-yeḍran. Donc, mačči d yiwet ɣef ubrid. Comment faire, comment mobiliser, comment choisir les éléments, comment mobiliser les ressources, yeɛni financières, parce que mi ara txedmeḍ abɛaḍ, il faut le payer, il faut, amek ara txellṣeḍ, ansa ara txellṣeḍ, aṭas n leḥwayeǧ i yettabaɛen leḥwayeǧ-akini, voilà. Irgazen llan, llan irgazen, lḥemdullah, llan arraw n tfamilt, llan les gens qui veulent travailler, mais des fois, ça bloque, ça traîne. Il y a des priorités derrière. Icebba-yi-d Rebbi, il y a des priorités. Nutni, ils sont concentrés sur certaines priorités en attendant d'autres, u xlaṣ. Hada ma kan. Parce que déjà, nekkni nessaram, l'année prochaine, premier trimestre de l'année prochaine, mais malheureusement, on a des échos négatifs. Bon, c'est le problème de gestion. Gestion, comment construire vraiment un stade qui devrait finir, stade, le Qatar, elle a construit 12 stades au bout de je sais pas combien d'années, ils les ont construits. Je connais un stade qui a coûté presque deux, trois stades. Qui a coûté trois stades. Budget de trois stades. C'est pas normal, ça veut dire problème de gestion. Usan-d les Espagnols, les débuts, mbeɛd usan-d les Chinois, mbeɛd usan-d. Wa Abdelhak, wagi c'est un autre sujet, ad nuɣal ɣur-s ma tazekka neɣ slazekka. Wagi c'est un autre sujet, wagi c'est un autre sujet, ad nuɣal ɣur-s azekka neɣ slazekka. Tanemmirt-ik, ad nɛeddi ar wiyaḍ. Ouais, mais ça c'est parce que parce que la JSK, la JSK, elle a besoin de ce stade impératif. Oui, bien sûr, bien sûr. Parce que on va pas rester uniquement 1er novembre, un stade, l'équipe commence à grandir. Il faut laisser place aux jeunes, catégorie de nouvelles, des espoirs, plutôt l'école, la JSK. Tanemmirt-ik a Abdelhak. On a fait 12 minutes. 12 minutes, il y a d'autres qui attendent. Tanemmirt. Ǧǧiɣ-ak lehna, semmeḥ-iyi. Ruḥ d wayeḍ, a Abdelhak. Aya, au plaisir. Tanemmirt. Ad nuɣal ar sujet-agi abrid nniḍen. Tanemmirt-ik. Merci. Inchallah, ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d wayeḍ. Saɛa, beslama. Tanemmirt. Donc, llan wid yeslan ad d-siwlen, ur ssawḍen ara. Zemren ad d-siwlen tura. Cbiṭ Rebbi, walaɣ quelques-uns dihina. Asawal ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayagi, fi ddem wakagi, donc, walaɣ dima di le Top Chat, walaɣ yekcem-d Naṣer, Naṣer Kluberkan, tanemmirt, lɛeslama-k a Naṣer. Voilà, Kamal Ouqassi posait la question, tu as appelé qui, Si Mouh ? J'ai appelé, j'ai appelé, pas, tuɣal ɣer dagi tura d la délation, neɣ ala, rbeḥ. Sawleɣ, wid sawleɣ, ur d-ǧawben ara, ur d-rran ara, balak ils sont occupés, balak ils sont occupés. Donc, je ne fais que constater, hein. Balak ils sont occupés, balak ur ɛqilen ara anwa i sen-id-issawalen, parce que mačči win d-issawalen kan, ǧaweb-as, nekk je ne les plains pas, mais meḥsub akka, voilà, j'aurais voulu, amer d-yella winna, tid ad ǧawben, parce que c'est pas, ad tdéplacer mkul ass arma d siège la JSK, tiswiɛin ad ten-tafeḍ, tiswiɛin ur ten-tafeḍ ara. C'est un problème, c'est pour ça le téléphone yefka-t-id Rebbi, u yella gratuit tura avec Viber neɣ WhatsApp, donc, pourquoi pas, on peut travailler de cette manière. L'essentiel, c'est qu'on donne une information crédible. Donc, d wakini nettkemmil, ruḥ ad d-ssiwleɣ, ad d-awiɣ, ad d-kemmleɣ ɣef tiwiziwin i d-yettilin di tudrin. Voilà, neqleb d'un sujet à un autre, c'est normal. Pour meubler, en attendant, ad d-yessiwel ɣur-ɣ deg-wen. Donc, ini ttilint tiwiziwin, dɣa yeffeɣ-d yiwen wulɣu neɣ yiwen usiwel i wid izedɣen, imezdaɣ tama n Ḥerruza. Ḥerruza, ma ur tessinem ara, d amkan-ina n udrar amecṭuḥ i d-izgan gar Rǧawna akked Sidi Balwa, dɣa gar Sidi Balwa akked lǧiha-nni n sbiṭar n Sidi Balwa, lɣaba-nni yellan dinna. Donc, gren-d tiɣri imezdaɣ n dinna, akked imezdaɣ diɣen i temdint n Tizi Uzzu, bac ad d-ikkin ass n ssebt i 8 d uzgen d asawen, yiwet twizi usezdeg iberdan, rrif, leryaf iberdan, u diɣen i dinna di Ḥerruza ad ssizdgen amkan-nni, ma amer d lebɣi, imezdaɣ n temdint n Tizi Uzzu ad rzun s waṭas. D acu kan, ce qui est un peu, zemreɣ ad t-id-critiquer, ṭelben belli imdanen ad awin yid-sen matériel, win ur yesɛan ara, win ur yesɛan ara une pelle neɣ une pioche, amek i tebɣiḍ ad d-yekk i twizi? Ilaq au moins wid d-igren tiɣri-akini ad d-heggin ttawilat-akini, les pelles, les pioches, les gants, amer d lebɣi diɣen les gants, bac ur jerrḥen ara imdanen ifassen-nsen, ad ruḥen ad d-kkin, ad ssizdgen tama-akini n Ḥerruza, c'est le poumon n la ville n Tizi Uzzu, lḥaqiqa, rnu ar uzemmur-nni i d-yerzan akkit ɣer rrif n Rǧawna. Donc, amer d lebɣi, ad d-rzun, ad d-kkin, donc, d tiɣri imezdaɣ n Ḥerruza akk temdint n Tizi Uzzu, akken ad d-kkin i twizi ara yilin ass n ssebt 14 septembre, 14 septembre, à partir neɣ ɣer 8:30 ara d-tili twizi-akini, d yiwen, c'est un appel signé par Mass Salem Belḥaǧ, d yiwet tiddukla icudden ɣer twennaḍt, donc d netta i d-yestenyan l'avis-akini, neɣ l'appel-akini. Yella-d ass-akini diɣen yiwen un avis de décès, donc yiwen lexbar yesseḥzanen, un avis de décès i d-yeffɣen dakini di temdint n Tizi Uzzu. Ad uɣaleɣ ɣur-s, yella wi ɣ-d-yessawalen. Azul, azul. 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 Azul, a Muḥ Saɛid. Azul, akken qqar azul, tugiḍ ad d-terreḍ. Lɛeslama-k. Allah yesselmek, ṣaḥit, a Muḥ Saɛid. Amek telliḍ akken, a Muḥ Saɛid, labas? Wallah, ça va, lḥemdullah. D Rabeḥ, normalement, neɣ anwa? D Rabeḥ, oui, d Rabeḥ, Lɛiṭar. Lɛeslama-k. Ça va, a Rabeḥ? Ça va, lḥemdullah, keččini labas? Wallah, lḥemdullah, amek? Fkiɣ-ak-d yiwet akken, coucher de soleil n Cerkuf, Ɛin Ṭaya, normalement, ça ma yewweḍ-ik, neɣ ala? Amek? Ma akken, normalement, cfiɣ-ak sur le une photo, coucher de soleil, lebḥer n Ah, walaɣ-t, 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 walaɣ-t. Deg winna amek Surkuf, yah, walaɣ-t. Voilà. Voilà, dinna akka. Telɛalit. Bon. Voilà. D acu ara ɣ-d-tawiḍ? Normalement, c'est que, normalement, le sujet, enfin, iwwi-d, voilà, nehder-d, voilà, les supporters, ayen d-iger tiɣri akkit, donc on revient dessus pour l'expliquer, pour, voilà, ad nessiweḍ awal-is, aniki, ad nessiweḍ awal-is ar les supporters. Voilà. Justement, parce que voilà, c'est l'émission n Maṭaf wis rebɛa n télévision, hḍeṛ-d justement sur le plateau, et, oui, les supporters, nessaram akken les familles, ad d-yasen et tout ça. Absolument. Oui, oui. Ah, ça, d ayen yelhan. Mais c'est que normalement, les familles, iwḥid Rebbi, mazal lweqt cwiya. Mazal lweqt cwiya, les familles, truḥen ɣer stade et tout ça, parce que newɛa cwiya n stade. Voilà. Oui, oui. Parce que nekkni aql-aɣ nettruḥu s iqerray-nneɣ, bon, ça fait, voilà, ça fait un bon moment, ruḥeɣ ara. Oui, oui. Mais stade pour les familles, iwḥid Rebbi, mazal, mazal yebɛed lḥal akken ad nuɣal, oui, ad nuɣal en famille, voilà. C'est-à-dire la situation mazal n'est pas complètement maîtrisée. Mazal, mazal, ouais, bien sûr. C'est un truc trop sensible, akken mazal nebɛed, nebɛed bzaf. Oui, oui. Ma nesɛa. Mais que ce qui concerne, yeɛni, les supporters akka déjà, nekk normalement, inchallah, ad ruḥen, parce que c'est le moment teḥwaǧ JSK. Oui. Surtout le match qui, Horoya Conakry, c'est un match, yeɛni, surtout, c'est le dernier match akken ad nekcem les poules. Oui, oui. Ilaq ad ḥeḍren s waṭas. Parce que normalement, le match qui, c'est juste le match qui ma nɛedda, nekcem les poules. Oui, oui. Ouais. Absolument. Donc, les supporters, ils doivent, yeɛni, ils doivent ad ruḥen avec force. Les supporters ur tqelliqen ara, ur tqelliqen ara, parce que moi, j'ai un sentiment belli ad rebḥen match-agi, inchallah. Inchallah, inchallah. C'est ce qu'on souhaite. Mazal-iyi, neɣ sujet, deg tneggarut, il y a la défense qui me fait un peu de doute, mazal-itt cwiya tesfluṭi. Oui. Surtout l'équipe akken Horoya, le point de force-nsen, c'est l'attaque. Parce que sɛan les balles aériennes, Nekkni le problème-nneɣ, c'est toujours, c'est les barrages qui, et c'est pas. Inchallah, ad d-iniɣ, inchallah, ils vont passer, yani, avec un score au moins 2-0, parce que même, je préfère 2-0 que 3-1. 2-0, parce qu'on n'encaisse pas là, c'est déjà, c'est un point, yani, positif pour nous. Ah oui, absolument. Voilà, inchallah, yani, c'est ça. Voilà, yani, inchallah, ad ɛeddin akka. Oui, ah ben, c'est ce qu'on souhaite. Akka nessaram, inchallah, ad ɛeddin, d akka i nessaram, ur ttɛeṭṭileɣ ara tikkelt-agi, parce que, inchallah, d-isiwel Rebbi kan, inchallah. Merci beaucoup, tanemmirt-ik a Rabaḥ, imi d-tessawleḍ, imi d-tekkaḍ yid-neɣ. Aya, aql-i ttabaɛeɣ l'émission-ik, aql-i. Ah ben, inchallah, merci. Merci, ça nous encourage, tanemmirt. Aya, Allah yessahel. Voilà, donc, d Rabaḥ d-issawlen, tama, ceyyeɛ-aɣ-d la photo, c'est vrai, n Surcouf, voilà, c'est une photo magnifique, lebḥer, Ɛin Ṭaya, Surcouf de Ɛin Ṭaya. Tanemmirt-ik i Rabaḥ. Donc, nniɣ-awen, yeffeɣ-d kan un avis de décès ass-akini, sɣur twacult Mikacher, i d-yennan belli yewweḍ leɛfu Rebbi Lyam Mikacher, mmi-s n Ɛumer, ad t-yerḥem Rebbi, u d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Ass-akini ad d-yili uɛeẓẓer d uɛezzi n twacult-is deg uxxam-is, di la rue Mikacher Mohamed, di Zellal. Ma d tanḍelt-is ad d-tili azekka, wass n 11 september, mbeɛd taẓallit n ṭṭuhur, ad t-yerḥem Rebbi, Lyam Mikacher, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, nusa-d Rebbi ad nuɣal ɣer Rebbi, yedda deg ubrid ara neddu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, ad t-yerḥem Rebbi i tikkelt nniḍen, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. Nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad tawaḍ ɣur-wen, nettak-d akka i tikkelt ar tayeḍ des informations ɣef wayen d-yettilin sya u sya di tmurt n Leqbayel, mačči kan ɣef la JSK nhedder, d ayef izgelli yiwen yenna-yaɣ-id ilaq ad nhedder ɣef wayen, xaṭi, le principe l'émission, c'est que ad nehder aṭas ɣef la JSK, mais ad nehder daɣen ɣef ayen yellan rrif n JSK, voilà, ayen yellan rrif n JSK, d ayen d-iḍerrun akkit zakini, donc, voilà, akka am lexbar akini d-iwwḍen ass-akini, tameddit-akini, yewwi-t-id Mass Ɛmer Meẓyan, l'ancien maire de Naziki, de l'association des parents d'élèves de ce lycée, tire la sonnette d'alarme à cause de ssqef, réfectoire, yezmer ad d-yeɣli ɣef les lycéens i ifeṭṭren dinna. Donc, yenna-yak ilaq ad ḥerken imḍebbren bac ad d-afen tifrat i temsalt-agi n ssqef n réfectoire anda feṭṭren warrac, i izemren ad d-yeɣli à tout moment. Yenna-yak le toit du réfectoire menace de tomber à tout moment, et cela en l'absence d'une direction. Mazal lycée-akini ur yesɛi ara une direction. C'est le seul lycée plutôt strict de l'éducation sur le territoire national, dépourvu de logement de fonction, et cela engendre le refus des responsables désignés de rejoindre ce lycée. Donc, absence d'un proviseur, d'un censeur, de surveillants généraux, et le lycée n'est pas raccordé au gaz de ville. Ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi Mass Ɛmer Meẓyan di Facebook, akka i t-id-nwala, dɣa tura i d-teɣli l'information akken, amer d lebɣi imḍebbren n l'éducation ad ḥerken iman-nsen bac ad frun tamsalt-akini s lɛejlan, xaṭer, voilà, donc, voilà, yeffeɣ-d yiwen n lexbar ass-akini diɣenni, Mass, yeɛni leqraya ur yesɛi ara lḥudud, tzemreḍ ad teɣreḍ à n'importe quel âge. Donc, ɛla ḥsab ayen i d-yeffɣen, ma dɣa d ṣṣeḥ, dakini, nenna-d akkenni Mass Koko Majid, balak ad yili c'est le plus vieux étudiant algérien Yal sekli l'université n Mila, yesɛa 62 iseggasen di leɛmer-is, nnan-ak iɛawed lbak-ines 21 tikkal, iɛawed, ben, yessaweḍ, yewwi-d lbak, donc atan yal sekli l'université, lmerkez lǧamiɛi Ɛebdelḥafiḍ Busif. Voilà. Anwa i d-issawalen syakini? Anwa i d-issawalen? Azul, azul, anwa i d-issawalen? Lɛeslama-k. Salim, si Bni Dwala. Salim si Bni Dwala, lɛeslama-k a Salim, ça va? Ça va, là, ça va, tagi kecmeɣ sur le YouTube, tu vois, Oui. Tu vois, la chaîne-agi-inek. Oui. Voilà, ẓriɣ cuglen comme sujet ass-agi. Xẓer le titre, ma twaliḍ la chaîne-nni, ad twaliḍ le titre. Voilà, twaliḍ ibudd sur les conseils akked Uraya. Voilà, voilà, il conseille les supporters, yenna-yasen les supporters, ilaq ad d-truḥem s amezwaru s waṭas, ad d-truḥem s lketṛa, ad tḥeḍrem timlilit n Uraya. Oui. U tis snat, ur ilaq ara ad tessexdamem les fumigènes, ayen lemḥareq-nni, neɣ lḥerraqa, kul yiwen amek i t-yeqqar. Voilà, oui, oui. D ayen ihan, d ayen ihan, swaswa ur yessawel, Voilà. Mass Ibudd, d ayen ihan i yexdem. Surtout, nekkni qqaren akk, ttwaliɣ tagi les fumigènes, tagi, Ouais. Tettawi-d lemḍerra i l'équipe, la JSK, d ayen ilhan, d ayen i yexdem, d ayen ilhan. Absolument. Voilà, akked, ncallah, ncallah ad d-awin un bon résultat, ncallah. Ncallah. Dagi d ṣṣeḥ. Absolument. Voilà, d ayen ara nettmenni, d ayen ihan kan ara nettmenni, ncallah. Bien sûr. Ncallah, xedmen bon résultat, ncallah, ad tuɣal la JSK toujours plus forte. Sima, sima lnas. Voilà. Ncallah, eh ben, tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ṣaḥḥit ɣef tedwilt-agi ara xeddmeɣ, tbarek Rebbi. Tanemmirt-ik a Salim. Merci beaucoup. Ruḥ d wayeḍ. Ruḥ d wayeḍ. Ṣaḥḥa, tanemmirt-ik. Merḥba yes-k. Tanemmirt i Salim di Bni Dwala i d-issawel. Donc, voilà. Walaɣ dinna Mass Kamal Uqasi yenna-d si c'est possible, a Si Muḥ. Si Muḥ neɣ Dda Muḥ, tura ad nemsefham. Wa yeqqar-iyi Dda Muḥ, wa Si Muḥ. Si tu pouvais faire le live concernant Tiwizi à Ḥerruza, effectivement, on y a pensé. Ur ẓriɣ ara kan ma tella la connexion, une bonne connexion. Ma tella une bonne connexion dinna, bla ccek ad ssiɣ, ad tt-id-xedmeɣ, ad tt-dduɣ, wa d-nexdem un live syenna, en direct, akken xeddmeɣ dagi di temdint n Tizi Wezzu, mkul taṣebḥit. Donc, ncallah, ass n ssebt, ad nili au rendez-vous, ad nexdem le live akini, surtout diɣen tameddit, ad nexdem un autre live, imahat, imi ara nerzu ar unnar umenzu n novembre, ma ur d-nesɛi ara diɣen iɛekkiren, ma yessren fell-aneɣ, ncallah ad yessren fell-aneɣ, ad nruḥ ad nexdem lxedma-nneɣ. En même temps, imi ara d-kecmen les joueurs akkit, nezmer ad nexdem le live pendant le match, c'est interdit, ilaq ad nessefhem mliḥ. Pendant le match, wid ixeddmen le live, c'est interdit. C'est parce que il y a le propriétaire, le match, c'est un événement, winna, il a le droit de protéger ses droits. Ur ilaq ara ad xedmen le live-nni, ma tella la télévision, hein, ma tella la télévision, ma tella la chaîne de télévision, ur ilaq ara, xaṭer tesɛa droit de propriété sur ayen sur, donc, le match, nekk personnellement, ur t-xeddmeɣ ara. Ma d ticki ara d-awin le but, neɣ ticki ara d-kecmen, imi ara fakken ad nesteqsi ileɛɛaben, winna ad nexdem le live. Ad nseyyi ad nexdem le live, u ad nenregistrer diɣen ayen nezmer. On va essayer de voir comment, amek ara nexdem tamsalt-akini. Ma yessren fell-aneɣ ṣṣḥab imeḍban n la JSK, ad nexdem lxedma-nneɣ i lfayda-nwen. Nekni nxeddem surtout pour les supporters, en même temps, les supporters nxeddem pour diɣenni, pour la JSK, xaṭer ma yella Wwin abrid lɛali les supporters, ça travaille au bénéfice de la JSK. Donc, Mass Uqasi, donc, ncallah, ad nexdem le live-agi, ad nexdem tameddit le live daɣen di le stade, akka des moments choisis, dinna le stade, ad ten-id-nexdem en direct, qqimet-d yid-neɣ, ma tebɣam ad twalim ce qui se passe akkit dinna, deg unnar umenzu n novembre. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma teɛyam, ula d nekki qrib ad ɛyuɣ. Yeɛni, ur d-iniɣ ṣṣeḥ, newwi-d akk l'essentiel des informations, donc, ma twalam teɛyam, ad nɛeddit ɣer wayen nniḍen, ad nɛeddit ma ad nemfaraq, voilà, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dagini srid seg Tizi Uzzu, nettawi-d ɣef wigi n la JSK i temlilit-ines contre Horoya de Conakry. Voilà, donc, ilaq kan ad teẓrem belli aṭas n tudrin i ixedmen timeɣriwin ass-agi, timecraḍin di tudrin, akken nettwali dagini village Iḥeddaden di la commune, amek i s-qqaren, Ililten. Mačči ḥaca nettat, aṭas n tudrin, aṭas n tudrin, aṭas, vraiment, d lɛada i d-yettuɣalen s waṭas, di Ɛin Lḥemmam yella yiwen uɣbel ussan-akini, d sin les bâtiments, sin les deux immeubles i centre-ville, qui menacent ruine, donc, atnad, ilaq ad ttwahudden akka ɣef teɣzi n ccher. Ɛla ḥsab lexbar i d-tewwi ṛṛadyu n Tizi Uzzu, tenna-d belli yeḍra-d ssix dinna i tama-yakini, i Ɛin Lḥemmam, i tlemmast n temdint, Ɛin Lḥemmam, yella-d un glissement de terrain, donc, les immeubles-akini, ils menacent ruine à tout moment, zemren ad ɣlin. Ayen peut-être i diɣen iqellqen imezdaɣ-nsen, wid yesɛan ixxamen dinna, ɛewqen anda ara rren, ulac wi ibedden ɣur-sen bac ad sen-indemnizin, neɣ ad ten-ɛiwnen, ad ten-indemnizin, neɣ ad ten-relogin, ad sen-fken ixxamen anda nniḍen. Donc, d yiwen uɣbel d ameqqran di tama Ɛin Lḥemmam. Voilà, ass-akini, dima dakini deg winat, di Rǧawna, i taddart Rǧawna Tact, tella-d l'assemblée générale, winat, les parents d'élèves uɣerbaz amenzu Bunar Belqasem, anda, donc, hedren ɣef la situation n l'école-akini, u diɣenni fkan ikaduten i warrac, voilà, c'est lexbarat akk i d-yeffɣen ass-akini. Yewwet ugeffur aṭas ussan-akini, ladɣa ass-akini yewwet-d zgelli yiwen ugeffur d ameqqran, yella wanda yeɛmer iberdan, akka am di tama n Buzgan, u mazal yebda-d yettuɣal-d usemmiḍ, voilà, donc, wikini i d lexbarat i d-nxeyyeḍ sya u sya i d-yeffɣen di Facebook, i ten-id-newwi, on n'a rien inventé. Tella la page n Radio n Tizi Uzzu, tzemrem ad terzum ɣur-s, ad tafem aṭas n lexbarat akken tudrin, ayen akk ttawin-ten-id dinna les correspondants n Radio n Tizi Uzzu, ttawin-d lexbarat akkenni, xas imahat à l'antenne imahat ur d-tteffɣen ara akk lexbarat akkenni, mais llan lexbarat i d-itteffɣen di Facebook, s ttṣawer, s les photos, voilà, akka am takini, tɣiwant n At Yeḥya Musa, anda l'association, anẓa mi d-ssawalen. Azul, azul. Azul. Allô. Azul, lɛeslama. Allô. Allô, ad k-in-selleɣ. Mustafa, Mustafa si Paris, Mustafa n Tala Ɛmara. Lɛeslama-k a Mustafa, ça va? Ça va, kan Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, keččina f l'émission-agi-inek. Ba ṣṣeḥḥa, merci. Tekkes-aɣ kullec, leǧwayeh, kullec, lexbar n tmurt. Voilà, eh ben, ṣaḥa, merci. Ça nous encourage. Le thème n wass-agi-nni, les conseils de Iboud. Voilà, les conseils de Iboud pour le match i d-iteddun contre Horoya de Conakry. Ɛla kulli ḥal, Lmulud, twalaḍ, c'est un sage. Oui. Oui. Normalement, ad s-nsemḥess yakk. Yernu mačči ḥala netta qui va appeler, c'est tout le monde qui doit appeler. Absolument. Surtout pour l'histoire de fumigène, parce que réellement, c'est pas les vrais supporters i iṭeggren les fumigènes, c'est les adversaires, non. Oui. Zemren ad d-kecmen. Cfiɣ asmi nniɣ di tmurt, ad ceggɛen équipe n ukud ad leɛbeɣ jusqu'à le premier match, ad ḍeggren les fumigènes bac ad sen-suspendin le terrain. Voilà. Akka i xeddmen lɛebsa-agi, surtout les Algérois. Oui. Les équipes adverses, les Algérois, parce que keččmen le match, kullec, le match après, yettnalla, réellement, c'est pas les vrais supporters n JSK i ixeddmen. Xaṭer nuni déjà, pour avoir l'homologation, c'est un problème. Twalaḍ acḥal uzal. Absolument, absolument. Avec Taɛacurt, l'occasion, Taɛacurt, donc ils vont profiter de l'occasion. Oui. Akka, parce que lḥerraqa, les fumigènes, ttnuzunt ussan-agi. Wala ar walaɣ dagi temdint n Tizi Uzzu, ulac lḥerraqa ass-agi-nni, ha? Ur sliɣ ara lḥerraqa ass-a. Voilà, mais xaṭer tekcim ara aṭas ad tafeḍ, ils vont pas apporter. Balak, fukken yidrimen. Xaṭer les conteneurs i d-ikeččmen. Wa, fukken yidrimen i leḥwaǧ-agi. Tura ddwa aql-aɣ. Ah, les conteneurs. Zik a Muḥend, c'est les conteneurs i d-ikeččmen. Eh, bien sûr, llan yidrimen. Maɛlic. La, la. Ẓer amek yella, asmi nella d imecṭaḥ. Asmi nella d imecṭaḥ, donc, ttawin-d lḥerraqa akka i lɛid, donc, nekkat lḥerraqa. Yella yiwen, il est futé, winna, imir déjà ifaq i ddunit, il est économe, ayen nnas. Donc, lḥerraqa-nni teswa duru, teswa imir, teswa duru. Ad isel kan teṭṭerḍeq yiwet, teṭṭerḍeq yiwet, dɣa ad as-ini, duru truḥ, duru truḥ. Iḥseb. Iḥseb-it. Ayakini duru truḥ, c'est-à-dire, il y a un gaspillage n duru. Duru-nni rnu ar duru, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ kilu n ččina i axir imir. Netta s isel kan teṭṭerḍeq lḥerraqa, dɣa ad as-ini, duru truḥ. Ah, wa ḥeqqa, tura, xas, llan les fumigènes, ḥeqqa, Rebbi, 50 000, 25 000, ah, oui, oui, 30 000. Ah, oui. Ah, oui, oui, tameddit, anda k-nezdeɣ yiwet, walin di waqil uɣil lḥal dinna di Tɛacurt. Il faut voir acḥal ttgaspiyen di lḥerraqa. Ah oui, la ttgaspiyen. Ça coûte de l'argent. Ça coûte beaucoup d'argent. Tɛacurt, kulci mebruk ɣef lmumnin. Voilà. Akka. Ad nuɣal ɣef Ḥuraya. Iwala Rebbi Ḥuraya-agi, Ḥuraya de Conakry, am zik lḥafya de Conakry, nefka-yas aṭas n lqima. Wallah. Wallah, ar akkenni. Parce que, tura ṣaḥa, c'est vrai, c'est une bonne équipe. Ils sont en train de suivre le TP Mazembe, c'est la même procédure. Oui. Le président Gensen. Oui. Faire un grand club, mais normal, c'est pas, xaṭer du moment que, ma twaliḍ les Coupes d'Afrique, acu wwin les Coupes d'Afrique, wwin ara. Oui. Mais, wwin une coupe, wwin une coupe, wwin une coupe d'Afrique. Inchallah, nerbeḥ. Voilà. Ad nuɣal ar lfisṭa-agi Tɛacurt. Oui. Cfiɣ nekkini zik, l'ambiance Tɛacurt, c'est incroyable. Oui, oui. Yerkul, beɛd teṭṭfeḍ, par exemple, Tɛacurt, lliɣ yiwen lweqt, asmi mecṭuḥ, qqareɣ di lǧemɛa n Sariǧ. Voilà. Eh ben, il faut voir, iberdan amek ččuren s lɣaci. Cfiɣ-as d win ki ɣriɣ dinna lǧemɛa n Sariǧ. Mi ara waliɣ di lakul izewwer, di CLT. Voilà, nekk ɣriɣ i CEM, CEM, CEM. I CEM i ɣriɣ. CEM Nufla, l'ancien. Voilà, internat. CEM-nni ajdid ar ubrid. Winna. Voilà, justement, abrid n Lmeslub yettaččar d lɣaci. Yettaččar abrid akken armi d Mɣira, armi d Lmeslub. Oui, oui. Eh, oui. Même llan les chanteurs-nni irkelli participent, mais Incroyable. Ah oui, bon, c'était formidable. Là, si tecfiḍ, vraiment. La, la, nekkini ula deg lǧemɛa qqareɣ lawan-nni, ar tura mazal-itt deg uqerruy l'ambiance-nni irkelli. Oui. Ama tura Sidi Udris, am nekkni, par exemple, tili Sidi Ɛli Crif, teǧǧa-ni Tizi Racad. Ah, mais vraiment, yiwet l'ambiance, tzemreḍ ad teqqimeḍ deg uxxam ad tɛiceḍ. Oui. Tura yenqes cwiya. Yenqes cwiya, balak, tura ttdiplasin yimdanen s tkeryas. Pourtant, tura llant les associations. Non, tura imdanen ttdiplasin s tkeryas. Zik ulac tikeryas. Qlil wi yesɛan takeṛṛust zik, wi yesɛan 404 neɣ 403 imir. Zik, la, la. Tura ikeryas, Allah, Allah, les 4x4 akk, ulac wi yesɛan ara les 4x4 tura. Idrimen akk n Lezzayer ruḥen i les 4x4. Oui. Tura ak-d-ini même l'altitude, ak-d-ini anda kullec. Yeɛni entre nous, hein, c'est pas pour froisser les gens. C'est pas pour froisser. Imi ara neqqar lɛiṣaba, lɛiṣaba, c'est vrai, tella lɛiṣaba. Mais diɣenni lɣaci profitin, hein. Sɛan akk les 4x4, sɛan akk, la wid yewwin timezduɣin, la wid, il faut reconnaître une chose. Dɣa les 4x4, twalaḍ le parc automobile n Lezzayer ibeddel complètement. Tura tettqellibeḍ 404, ad tt-twaliḍ akka pour une, ur tettafeḍ ara. Ah, ulac-itt tura. La, la, d'accord, yiwet tikkelt akka di tacurt, ar wakal aberkan. Tin i d-walaɣ, At Buyeḥya. Oui. Yiwen n encombrement, tzemreḍ ad tɛeddiḍ akken n tawri. Voilà. Tura s tkeryas, s tkeryas i leḥḥun yimdanen. Nniɣ-ak tura s tkeryas i leḥḥun s yimdanen, donc le charme-nni n zik iruḥ. Taxxamt tlata tkeryas. Voilà, voilà. Donc taɛacurt, taɛacurt tkeryas. Voilà, taɛacurt tkeryas. Mais quand même, tella l'ambiance-nni zik. Normalement, les associations tura, ad asen-ttaken, wala le budget de la wilaya ussan-agi mi t-ferqen. Ah, quand même, ils ont bénéficié. Ttaken-asen akka, bon, fkan-asen. Ad nuɣal, semmeḥ kan, c'est hors sujet, le budget de la wilaya-nni. Muqel kan acḥal i s-fkan i la ligue, 100 millions. Drus. La ligue de football. Drus. La JSK, 2 milliards. 2 milliards, c'est rien du tout pour la JSK. La ligue de football, kif kif. Ouais. La ligue. Wallah, nniɣ, asmi yella Saɛid Buxari. Kecmeɣ à la ligue, comme deg yiḍ i xeddmen irkelli les réunions, les commissions. Llan zik, teẓriḍ anda llan? Llan di théâtre communal. Oui, oui. Premier étage-nni. Din i ttnejmaɛ, ttnejmaɛ. Kecmeɣ xedmeɣ kra les séances comme j'étais, ils ont du travail. Awi-d les bulletins, ruḥ ar wagi, ruḥ ar dagi, awi-d wagi, awi-d wagi. Mais acu as-nxedmen 100 millions i la ligue, c'est peu, neɣ ala? Nekkini ɣur-i drus, drus. Drus, imlaki drus, wala drus maḍi pour le budget de la ligue de football, la wilaya Tizi Ouzou. Non, drus, nekk ɣur-i drus. Ɣur-i drus ula d nekkini, je suis d'accord yid-k, drus. Mais la JSK, 2 milliards, qu'est-ce que c'est que 2 milliards pour un club qui représente toute une région? Oui, oui, oui. Drus tar même dinna. Acu akka i d-qqareḍ? Yiwen umehdur wayeḍ aḥlil, balak ur bɣan ara ad Voilà, balak les ligues, la ligue imahat, yeɛni, il reçoit peut-être l'argent de la FAF, ur teẓriḍ amek, hein. Parce que ils sont liés. Mais les associations, c'est bon. Mais quand même, c'est pas, voilà, la somme réservée, là. Non, les associations sportives, xedmen-as l'APW, xedmen une chose d lɛali-tt, il a pris en charge l'engagement-nsen i les compétitions. Voilà, winna telha, winna telha, winna telha. Nekkini anda kan, je suis pas d'accord avec ayen akken i s-fkan i la ligue. Qqareɣ, j'ai fait quelques séances, quelques réunions yid-sen. Asmi llan dinna di théâtre communal, atan Saïd Buxari, sɣer di Buxari. Saïd Buxari yellan président de la ligue. Il fait quelque chose, voilà, le travail qu'ils font, drus-asen 100 millions. Bien sûr, drus, drus. Ah. Nniɣ-ak ḥaca. Tanemmirt-ik. Oui, merci. Merci, Midika. Saḥit, yerḥem waldik. Aya. Msawa ɛla xir. Aya, bslama. Bonne nuit. Aya, bslama. Tanemmirt-nwen. Anwa ad d-isawalen? Alu. Anda-t akka iruḥ? Akin. Anda teqqleḍ? Anda teqqleḍ akka? Alu. Alu, wa Mimo. Ah, Mimo, ɛeslama-k, ça va? Ah, ça va, Mimo, amek i tettili a Mimo? Tura ad nemsefham. Ya ɛemmi Muḥ, ya Dda Muḥ, ya Si Muḥ. Ilaq ad tvuṭim. Vuṭim. Ya da i teɣɣarem Dda Muḥ, ya i teɣɣarem ɛemmi Muḥ, ya Si Muḥ. Mačči kul yiwen wa i d-iɣra ɛemmi Muḥ, wa Dda Muḥ, wa Si. Akken d lprésident n xawa xawa-agi. Voilà, ih, ruḥ. Ih, tura aqcic-agi k-iqqar akka, k-iqqar iruḥ s akaya aberkan, k-iqqar yufa la circulation. Gma-tneɣ mačči la circulation i yellan, d abrid i imecṭuḥen, d abrid-nni asmi akken llant 10 ṭumubilat, asmi akken llant 10 000 voitures, c'est la même route. Absolument, ih. Beddel ara. Voilà, ilaq ad nemsefham. Hada wayen i k-qqar disparaître les 404, aṭas i m-fkan, aṭas i yesɛan les 4x4. La voiture, c'est de rien du tout. Normalement, les constructions-agi deg dduya yakk ay bnun. Win yesɛan iṣurdiyen, umi ad asen-yečč déjà, yessers arraw-is, ad yečč arraw. Ça veut dire, c'est tout compliqué. Oui, oui. Yeɛni, entre nous, hein, entre nous. Ssneɣ abrid n Lmeslub, abrid yettawin ar Lmeslub, amek i s-qqaren akken, Tizi Tganna, neɣ amek i s-qqaren ar tama-yin akkit, yettawi arma d At Yeḥya ar d asawen. Ssneɣ-t ubrid-nni kan, arma d Lmeslub ad ternuḍ ar tama-yin cwiya. Mačči d win n zik kan, d win n zik i axir uya win n tura. Ah, bien sûr, win n zik, ur ibeddel, daymen avec les nids de poule-nni, avec, c'est malheureux, hein. Voilà. Atnan la tudrin tura, la tudrin i qanehḍer, nruḥ ar dinna, ad tafeḍ agudru i texdem Fransa des années 49, des années 40. Oui, oui. Mazal agudru-nni, ma yella lministr neɣ ḥaǧa, ad iruḥ di fell-as, ad wayen ad d-afen agudru des années 40, Fransa i t-ixedmen, voilà. Mazal. Bon, tiqent ṭṭyara akk ayen irkelli. Ma JSK irkelli, nekk yeɛna JSK tura, très, très bien. Ma d l'équipe-agi, axaṭer seg la k-iqqar lgardien-nsen yeɛya, c'est pas question gardien numéro 9 neɣ numéro 10, à savoir JSK amek ad t-iḥayas. Oui, c'est vrai. Bon, ma zma ad tili l'équipe-nni faible, am asmi n-yeɛbu deg CRB, nexṣer 7-1. CRB tella faible, mais JSK i yeɛyan daɣen. Oui. Voilà. C'est pour ça l'équipe-agi zma ad truḥ très, zma ad truḥ faible, mais JSK ad tili très faible. Mais ini-yi-d kan, keččini d acu i tettwaliḍ? Ticki akka ad txeddem les entraînements intensifs, ṣṣbeḥ tameddit, ṣṣbeḥ tameddit, ça ne peut pas un peu, amek i s-qqaren akkenni, ad ɛyun cwiya ileɛɛaben? Nekk ẓriɣ belli dagi les équipes, exemple, truḥ ɣer stadium tura, zma tafeḍ, tura akka yawan akka tal minuit, acḥal sani tafeḍ stadium ad t'entraîner. Oui. Ama préparer bon matin, nekk ttelkan ama d 2 heures, akka tura du matin kan ad entraîner, ad ruḥen ad ṭṭsen, u mbeɛd tameddit, d axeddam, ah. Ih, d axeddam, ɛla kulli ḥal, mi diɣen i yiwen, il y a l'épuisement. Après, c'est à l'entraîneur, parce que l'entraîneur-agi yesɛa l'expérience quand même, yeẓra acu ixeddem, ah. Fehmeḍ, parce que teqrib ɣef physique, ayen mačči technique kan, ah. Technique i wigad-nni, fehmeḍ amek? Xaṭi d amutur a Mimo. Oui. Ah ouais, wigad-nni d annect-agi kan, physique, ayen, parce que la taille, kulli, ḥaca win yesɛan 1 mètre 80, irkelli ẓra d acu, ah. Nekkni عندك ودرنا كل 1 mètre 60. D imecṭaṭaḥ cwiya. Voilà, c'est ça. Dinna ḥaca driwec i yelhan, Zafour, kulli twayeḍ ama. Oui, oui. Akkagi, twayeḍ akkagi, tgerrez akk ḥaya, di 1er novembre, daɣenni, ur s-ttizmiren ara mliḥ par rapport i wiyaḍ, le plus titré, wiyaḍ stade-nsen, akk le stade-nsen, fehmeḍ amek, stade-agi Tizi Wezzu, asmi wa. Parce que zik, la JSK, Jean Bouget, asmi yeɛfen, j'ai remarqué, avant de commencer le match, ad sixsen akk le stade. Oui. Iwa ara tt-yeɛbeḍ, ilaq tesɛa des godillots spécial n stade-nni, ay ttglisi, aṭas n ccɣel. Oui. Voilà. Après, les supporters, les familles, yella kullec dinna. Ur ttɛemmaden ara, parce que des fois ad iruḥ yiwen, si mačči yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, y a pas de problème. On est toujours di les stades nniḍen ɣer uxeṣṣar. Nekk cfiɣ-d nezzeh lmatch di les Armandies, les Armandies. Nezzeh lmatch di les Armandies, l'MCO, JSK di Wehran. Wallah, akk ad teẓriḍ amek i ɣ-yi-d-gneɣ, kecmen-aneɣ-d, ḥernan ɣer daxel s tebrikin, aucun responsable n MCO iruḥ-d. Ba, ba, ba. Atan win ad d-icehhed, Ḥennaci ad d-icehhed, ma d-ismeḥsis, di Wehran, di les Armandies, lmatch yeffeɣ match nul. Mbeɛd nekk i d-neṭqen, amek kan nexdem akka tura, neṭqen Ḥennaci, akka qqaren, mbeɛd acu kan nexdem akka, akka qqaren-aɣ d irgazen, aya. Ah, Dda Muḥ Crif, ǧǧan tranquille. Oui, absolument. Tili ɣef kra xeṣṣan. Wama mi mu akka, fiha, ad iwa, niha. Ncallah, ncallah. JSK, JSK, teqqim JSK, terbeḥ neɣ texṣer, ama. Oui. Voilà, les années iɛeddan, je peux. Ma voilà les photos-nni i d-xedmeɣ akken di ɣaba, aha, nceggeɛ-ak des photos, di ɣaba akkenni, i tayed-nneɣ ad tuɣu. Ibawen lmatch JSK, l'MCA, Ah oui. Qqim armi yekfa lmatch. Armi yekfa lmatch, uɣal suɣeɣ dinna, xemmi-d la photo tuɣu dinna, tuɣu dinna. Imi terbeḥ. Tinna di ɣaba, teẓriḍ anida? Di les Alpes. Di ɣaba les Alpes, en Suisse. Wallah. Eh ben. Wallah, la, ma di mis ɣaba tuɣu, armi. Eh ben, xuya. Voilà, 3-1. C'est un match 3-1 parce que c'est des très bons matchs. Voilà. JSK, c'est ça. JSK. Tura, mačči ddunit, mačči am zik-nni, tura, anga teddiḍ, tafeḍ aqbayli, ma tesɛiḍ ar lmatch, tzemreḍ ad tafeḍ aqbayli dinna, tura. Absolument. Eh ben. Voilà, akkagi, akka ay atmaten, tamurt tura ad tseggem, mazal ad tseggem. Absolument. Akka. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Tanemmirt a Mimu. Aya, slama. Merci mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Tanemmirt-ik. Voilà. Ass-agi ad seyyaɣ ad qqimeɣ le plus longtemps parce que ẓriɣ llan wid, kra n leḥbab-nneɣ di tama n Kanada ur ttawḍen ara zik di lxedma, donc ad ten-nerju, bɣiɣ ad ten-nerju, même s'il faut ad sɛeddiɣ la musique, ayma ṭṭfen-d, ad seyyaɣ ad qqimeɣ yid-wen, ayma tɛedda 11 d asawen. Asawaḍ ɣur-wen, ɛla kulli ḥal, ma tebɣam ad d-tessiwlem, même s WhatsApp, tzemrem ad d-tessiwlem, il est ouvert. Donc aql-aɣ dakini, srid seg Tizi Uzzu, asawaḍ ɣur-wen. Ma tebɣam kan ad ɣ-teǧǧem ad nesteɛfut kra n ddqayeq. On va faire une pause, attan 22h33, nesɛedda déjà yid-wen ssaɛa d nnefṣ. Ad nexdem une pause, une pause, u ad nuɣal. Akka, ad nexdem une pause, une petite pause, u ad nuɣal ɣur-wen, u ad nkemmel tadwilt-nneɣ. Tanemmirt-nwen, ṣebret-aɣ kan dqiqa, le temps ad nprépari la pause akini, umbeɛd tzemrem ad d-tessiwlem, ad nkemmel tadwilt-nneɣ, ad nxedmet une pause de quelques minutes, le temps ad wen-id-sɛeddiɣ kan, amek i s-qqaren, une chanson ḥemmleɣ ad wen-tt-id-sɛeddiɣ parce que la musique-ines d lɛali-tt, voilà, qqaren-as YouTube, voilà. Llant snat ɛla kulli ḥal, tella Parkside, Parkside, ad nsel i Parkside, umbeɛd ad nsel i Joséphina. Nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ nuɣal-d, une petite pause, anda d-nuɣal, wid tzemrem ad aɣ-d-tessiwlem s Viber, 07 72 13 88 88, atan nefteḥ-it. Akken tzemrem ad aɣ-d-tessiwlem diɣenni ɣer WhatsApp, toujours le même numéro, 07 72 13 88 88. Nettawi-d ɣef tɛacurt, nettawi-d ɣef la JSK, aheggi-ines, temlilit contre, amek i s-qqaren, contre le Horoya de Conakry, ass n ssebt, dakini, ass n ssebt 14 cutamber. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem, soit WhatsApp. Akken tzemrem ad d-tessiwlem s Viber, donc le même numéro, 07 72 13 88 88. Si ad d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen, ur ẓriɣ ara kan, balak ur d-nsell ara ṣṣut dakini, yella wi d-yessawlen déjà, on l'a manqué, ur rriɣ ara ddehn-iw, ur d-yufiɣ ara ṣṣut dakini. Tura c'est réglé, ma tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ, mreḥba yes-k. Yessawel-d yiwen, c'est un numéro 90, ibeddu 90, ifuk s 13, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, ad d-tɛiwdeḍ. Aql-aɣ dakini, ak-in-nerr bla lemzeyya. On est là au service des supporters, anda kul yiwen ad d-yawi awal-is, d acu, s leqder, s le respect, et cetera. Donc, walaɣ dihina llan wid i ɣ-d-ifkan un très bon mot, tanemmirt-ik, win i d-iwwin awal, kečč d argaz, et cetera, et cetera. Tanemmirt-ik, ad k-iɛuzz Rebbi. Voilà, d acu ara d-iniɣ nniḍen, yenna-d deg temnadin n At Frawsen akked At Xlili d Wat Bucɛayeb, taɛacurt tesɛa azal d ameqqran. Oui, effectivement, u xedmeɣ-d un reportage, taɛacurt n At Bucɛayeb, Effectivement, xedmeɣ-d reportage fell-as iseggasen iɛeddan, ḥeḍreɣ-d aṭas n lɣaci i d-irezzun ar umkan-nni, rrif n Bubhir akk-ya. C'est quelque chose de formidable. Ttemlilen lɣaci, ttficṭin, ssafsayen ɣef yiman-nsen, voilà, acu ad d-iniɣ, deɛɛun, ils ont de l'espoir, parce que d acu i ddeɛɛa, ddeɛɛa de l'espoir, l'espoir yiwen ad yeḥlu, l'espoir yiwen ad yemlil d wayeḍ iɣab ur t-iẓra ara, l'espoir win yemmuten ad yessafsi, ad yeṣber fell-as, d wagi d ddeɛɛa, imi ara yedɛu yiwen, ad yettqerrib, ad yessafsi ɣef yiman-is, tamɛict tuɛer akken tebɣu tili, xas teččiḍ terwiḍ, tuɛer ma yella ur tesɛiḍ ara l'espoir, ur tesɛiḍ ara leḥwayeǧ am tikini, anda yiwen ad yesɛu nniya ar kra n tlufa, bac ad iqabel ddunit akini, bac ad tili l'humanité deg wulawen-nneɣ. Parce que ma ulac, s'il n'y a pas d'humanité dans nos cœurs, c'est pas une vie. Il faut qu'il y ait une humanité, sinon nous sommes des automates. Voilà. Ad nuɣal, mi ara tettwaliḍ imcac, mi ara tettwaliḍ kra n les images di internet, ad tettwaliḍ imcac, ad tettwaliḍ iqjan, ad tettwaliḍ lmal, akka sɛan, on sent, sɛan l'humanité, kra n les images i d-ttawin di internet, ad testeɛǧbeḍ, yeɛni, amek sɛan akken lḥanna, lḥanna ar bnadem, ar uɣersiw nniḍen, et cetera. Donc, c'est incroyable, wama tura gar bnadem d gma-s, donc ilaq ayakini ad yili. Asawaḍ ɣur-wen, ur ẓriɣ ara ma yella un problème, balak ma ur tessawḍem ara ad d-tessiwlem, nekkni lǧiha-nneɣ, il n'y a aucun problème. Donc, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ufiɣ wid akk yesyan ad d-ssiwlen, normalement ɛeddan, il n'y a pas de problème, ɛeddan. Ḥaca yiwen n numéro, ifuk 006, ur neẓri ara acuɣef, nsiya-t i d-neṭṭef, ikupi, ur neẓri ara acuɣef. Donc, asawaḍ ɣur-s, ma tebɣam ad d-tessiwleḍ, aql-aɣ dakini. D acu kan ara d-iniɣ, ad d-uɣaleɣ ɣer kra isallen i d-itteffɣen sya u sya di Facebook. Nezmer ad d-nawi d acu d-yellan sya u sya, ɛla kulli ḥal, ayen i d-yerran lwelha diɣenni, peut-être d ageffur akini i d-yuɣalen, akk diɣenni, xas akini taɛacurt tɛedda akken iwata, ilaq kan ad teẓrem belli nekkni tmurt-nneɣ c'est jour férié, donc d ass ureyyeḥ, reyḥen yimdanen ass-akini ur xdimen ara. Tamdint n Tizi Uzzu ur yeqwa ara lɣaci, ur d-rzan ara lɣaci, parce que ɣelqent les administrations, yeɣleq kul ḥaǧa. Donc, par rapport à iberdan serrḥen, ulac les encombrements, iban-aɣ-id ass-akini ulac les encombrements. Ḥaca imi tella la marche n les étudiants, c'est une marche, lḥaqiqa, ur qwan ara les étudiants, mais mazal-iten ṭṭfen wid yuqmen, wid i d-yekkan di tikli-akini, ṭṭfen, marcin, lḥan, nnan-d awal-nsen, nnan-d awal-nsen, voilà, manifestin akken wulfen, ttmanifestin. Ad iniɣ kan diɣenni, ussan-agi ladɣa imi d-yeqqel ugeffur, aṭas n les accidents i d-iḍerrun sya u sya, acuɣef? Axaṭer acḥal n wussan, imahat d ddurt ar tayeḍ, ulac, ur d-yeɣli ara ugeffur, lweqt ideg aɣebbar yessakumul ɣef ubrid, ma d-iwet akken ugeffur, ad d-yaf aɣebbar, ad yuɣal d akal, ad yuɣal pratiquement, ça permet bac ad ḍerrun les dérapages, d ayfi i d-ḍerrun les accidents, plus diɣenni, llan wid yettuqamen, yettɣawalen, ama d lebɣi, ur ttɣawalet ara. Akka s-yenna winna, yiwen yedda d mmi-s, iwala mmi-s yettɣawal mliḥ. Yenna-yas: "Ruḥ a mmi s leɛqel akken ad naweḍ zik." Yenna-yas: "Ruḥ a mmi s leɛqel akken ad naweḍ zik." Axaṭer ma akken yettɣawal akkenni, ad ixdem un accident, ur ttawḍen ara zik. Voilà, s lmeɛna i s-t-yenna, yenna-yas: "Ruḥ a mmi s leɛqel akken ad naweḍ zik." Voilà, donc ilaq ad tleḥḥum s leɛqel akken ad tawḍem zik. Faut pas oublier, ma tɣawlem, ad tɣiwlem, ad tɣiwlem, mbeɛd ad d-tafem un barrage, ad ken-id-yeḥbes, kra tuzzlem akken, les risques i tewwḍem, tdublim, tuqmem akkit, ad tawḍem ar ubarrage, kullec lbénéfice akk n tazzla-nni ad ken-yeḥbes deg ubarrage-nni. Donc, à quoi ça sert ad tazzleḍ akkenni? Ruḥ akkenni 80 à l'heure, c'est bien. 80 à l'heure, c'est suffisant, voilà. Donc, voilà, d wikini i nezmer kan ad d-nini les commentaires. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini. Nettkemmil s lmusiqa, lmusiqa n YouTube, ɛla kulli ḥal. Ma tebɣam ad as-id-teslem, nḥemmel ad d-nawi lmusiqa-yakini, attan ɣur-wen. Walaɣ kra n commentaire. Lmusiqa s tmaziɣt qqaren-as azawan. Nekkni neqqar-as lmuziga. Lmuziga, ɛla kulli ḥal. Tin si tuqam akken lmuziga, mi d lmuziga diɣenni. Lmusiqa. C'est vrai, balak tusa-d, as-tiniḍ i taɛrabt, pourtant s trumit qqaren-as la musique. Lmusiqa, musique, c'est universel. Awal lmusiqa, comme taḍsa, c'est universel. Voilà. Wagi kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ, donc, d acu i d-walaɣ dakini, wid i d-yewwin les commentaires, aṭas i d-yekkan daki s les commentaires, llan wid i d-iselmen kan fell-aneɣ, tanemmirt-nwen, comme Fatima, Doli, Gami, anwa nniḍen, Lunis Besɛi, tanemmirt-nwen, azul fell-awen ula d kenni, voilà, Naṣer, anwa nniḍen, Mejber Ayt Ɛebdellah, tanemmirt-ik a Mass Mejber. Donc, asawaḍ ɣur-wen mazal nettkemmil, nniɣ-as ma wwḍen-d ṣṣḥab Lkanada, i teswiɛt-agi d-ttawḍen. Ad d-iniɣ kan, iɣab Meḥmud, acḥal aya ur s-nesli ara. Meḥmud si Montréal, tama n Uqbu, acḥal ayagi yessawal-d niqal, tineggura-yakini iɣab, ur ẓriɣ ara balak par rapport ar lxedma-ines, nettsellim kan fell-as, ma yella yesla-d i l'émission akini, ass-nni kan ur ken-nettu ara. Takfarinas yettuɣal-d tikkelt ar tayeḍ, winna amek i s-qqaren, Mexluf yettuɣal-d tikkelt ar tayeḍ, ma d Meḥmud, acḥal ayakini iɣab ṣṣut-is, ur neẓri acuɣef. Ncallah kan ad yili akken iwata, ad yili yethenna, d tamsalt n lweqt kan, ur s-isemḥen ara bac ad ad iruḥ ad yekki yid-neɣ. C'est vrai, le décalage akkin n 5, 4 swayeɛ gar-aneɣ akked le Canada, il n'arrange pas les choses. D acu kan, diɣen nekkni dagi, si on retarde bezzaf l'émission, ya neɛya, ya wid diɣen yellan i l'Europe, ça leur pose un problème parce que déjà, attan ɣur-sen akkagi tura, il est 22h51, ça veut dire il est 23h51, alors qu'azekka ilaq ad xedmen, c'est-à-dire d minuit. Tandis que nekkni mazal-aɣ aql-aɣ d 11 n yiḍ, ad naweḍ 11 n yiḍ. Voilà. Azul, azul, azul. Azul, Dda Muḥ. Lɛeslama-k. Ça va? Ṣḥab l'Europe, walni. Amek? Dak ṣḥab l'Europe, walni. Lɛeslama-k. Ça va? D acu i t-yuɣen, d acu i t-yuɣen, ɛni, winat, imi d-tessawaleḍ, il y a un problème cwiya, yettruḥ ṣṣut-ik. Ah, bah, bah. Même ɣur-i yella courant d'air dagi ɣur-i cwiya. Voilà. Ixuṣṣ cwiya le réseau ɣur-i. Ixuṣṣ le réseau, ur ẓriɣ ara, yettruḥ, yettruḥ, tiswiɛin yettruḥ, mi ara d-tessiwlem, yettruḥ. Voilà. Voilà, qal-ak dina tawal match l'équipe nationale U23. Là, ce qui m'a de voir un niveau pareil, vraiment, Wallah. C'était un niveau bas. Acuɣer? Parce que, مثلا, en équipe nationale U23, il faut prendre des meilleurs U23 au niveau national. Oui. واستقطاع النفط، اللي هي النفط، c'est le paradis باش تخدم l'équipe nationale. Oui. هي c'est l'équipe régionale. والله، les joueurs النفط اللي هي c'est le paradis. C'est pas comme تخدم l'équipe nationale. L'équipe nationale, il faut faire les premières divisions, les 16 équipes, il faut faire les deuxième division, les 16 équipes, il faut choisir les meilleurs U23. C'est-à-dire, ur ẓran iqerray-nsen ad d-awin wiyiḍ, les meilleurs anda nniḍen. Ẓran kan wid iqerben ar učamar-nsen, wwin-t-id. Wala niveau bas, éliminé. Amek? Ils sont éliminés. Ah oui, eh ben, voilà. Wala, ils arrivent pas à خمنين passe par l'extérieur. Akka. Wallah, ma zemreɣ xemmen passe, wallah, ara sen jamais la ballon. Ay. Wallah, match, vraiment, c'est décevant. Ay, yella tiswiɛin, yettili le piston, yella deg winat-agi trebbuyaɛ-agi. Yettili le piston. Même ɣur-k keččini, ça va pas. Oui, ula d, c'est bon, hein. Mais keččini, ça va pas cwiya, hein. Awa, xaṭi, dakini ula ar ileḥḥu. Normal, wid d-issawlen akk, il y a aucun problème, surtout ṣṣut. Wallah, ma ẓriɣ, balak, neɣ tessawleḍ Viber. Viber, la connexion telha ɣur-i, la 4G au début. Ẓriɣ ara, yezmer lḥal ɣur-i, yezmer lḥal ɣur-i, mais akka ttwaliɣ dakini, non, ileḥḥu très bien. Est-ce que tu coupes la, ma fehmeɣ acu d-thedreḍ, ɣur-k ça va pas. Ur ẓriɣ ara. Ad teǧǧ azekka, ncallah. Ah ben, tanemmirt-ik, merci mi d-tekkaḍ yid-neɣ. Ah ben, ṣaḥa, merci. Merci. Akka ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut-is mliḥ, imezwura ssawlen-d, il n'y a aucun problème. Voilà. Voilà, voilà, Kamal Uqasi yenna-d c'est lui, pas toi, c'est moi, parce que ṣṣut-iw yetteffeɣ normal ar wanda nniḍen, donc le problème n'est pas à mon niveau. Le problème, c'est au niveau de wid i d-issawalen tiswiɛin, ma llan berra, ma llan en déplacement, neɣ, donc, akka ttwaliɣ, yenna-d Kamal, yenna-d, moi, je t'entends bien, c'est moi, mais pas lui. Donc, c'est d netta. Dakini, nekkni, le système, il est bien rodé tura, yetteffeɣ-d ṣṣut bien. Donc, voilà. Acu ara d-iniɣ? Sya nexdem ayen nexdem. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekim, ula sya imir, sya ad d-yessiwel ubeɛḍ-nwen, ad nɛeddi ɣer lmusiqa-yagi nniḍen. Aya, ur nettɛeddi ɣer lmusiqa, d nekk i tt-ixedmen. Mačči d nekk i tt-ixedmen, Meɛtub, meɛna leɛbeɣ-tt-id guitar. Tagi d taɣect n Meɛtub, anda s-yeqqar: abrid labud ad t-neɛqel, d iṭij neɣ d adfel, ay arrac ma ad nɣiwel, ilaq ad neddu tura. Voilà, ad neddu tura neɣ ad neddu tura. Abrid labud ad t-neɛqel, d iṭij neɣ d adfel, ay arrac ma ad nɣiwel, ilaq ad neddu tura. C'est-à-dire, il faut commencer, ma abrid labud ad t-neɛqel, abrid ilaq ad t-netbeɛ, iban ubrid-nneɣ. Donc, d iṭij neɣ d adfel, ilaq ad t-nwali. Ay arrac ma ad nɣiwel, ma tebɣam ad nɣiwel, c'est-à-dire, atan nos objectifs, ilaq ad neddu tura, ilaq ad nebdu tikli. Voilà, Meɛtub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi, i d-yewwin taɣect-akini. Tettali-d aṭas am tuɣac nniḍen yecna. Voilà. Donc, ad d-uɣaleɣ kan ar l'équipe-nni n Horoya, ma tebɣam ad awen-id-awiɣ d acu les joueurs yesɛan, les joueurs, les attaquants-nsen, ayen akkit, ma tebɣam ad d-nawi awal fell-as. Nniɣ-awen, yesɛa le capitaine-nni, c'est un très grand joueur. Akken diɣenni llan wiyaḍ nniḍen qui jouent très bien sɣur l'équipe-akini, Horoya de Conakry. J'espère que ur d-iḍer ara un petit problème dakini, tikkelt tayeḍ, iḍra-yaɣ-id un problème, voilà. Akka walaɣ yenna-d, tenniḍ-d ad tekkateḍ agambar a Dda Muḥ. Yiwen n lweqt qrib i qqleɣ c'est un grand artiste, mais tura ḥebseɣ. Wala Naṣer Ḥmudi yenna-d daɣen: bonsoir Dda Muḥ, belle mélodie. Voilà, c'est vrai. Une belle mélodie n Meɛtub Lwennas, abrid labud ad t-neɛqel, d iṭij neɣ d adfel, ay arrac ma ad nɣiwel, ilaq ad neddu tura. Abrid labud ad t-neɛqel, d iṭij neɣ d adfel, ay arrac ma ad nɣiwel, ilaq ad neddu tura. J'ai pas le souffle. Voilà. Donc, akkagi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, snat swayeɛ i d-neqqim yid-wen. Icuba-d Rebbi, ad neḥbes kan daki. Newwi-d ayen ilaq ad t-id-nawi, ad d-nuɣal azekka, ayen i nxuṣ azekka, ad d-nuɣal ad t-id-nkemmel. Tadwilt-nneɣ tewweḍ-d ar taggara-ines. Ad ken-ǧǧeɣ di lxir d lehna, ad ken-ǧǧeɣ s lmusiqa-yakini taneggarut, anda ad wen-iniɣ iḍ ameggaz, akka i t-id-yenna dinna, tirga yelhan, voilà, iḍ ameggaz, tirga yelhan, bonne nuit, bonsoir, ar tufat, ncallah.